adoh hanjeuet, nyang keupeue lom bèk. Umu ka 68, igoe dua aneuk nyang tinggai. Nyang dua aneuk nyan pih leungoe mandua. Agam-agam mantong tapajoh siteungoh jeuem abéh watèe. Keupeue péng tu? Agak-agak leupah telepon. Sie sikrek, mulai jak bak khauri sampai rhah jaroe, mantong kumok-kumok laba. Buah na that-that guntong. Keupeue péng tu? Peugah dokto nyoe hana pajoh, hana pajoh. Lôn tinggai keudroe lôn meurasa. Ban pakon jih duek malam nyoe, karena malam depan rumah sakit. Tinggai lôn. Ada peugah-peugah dawa. Ih, keu lé bunda aneuk miet. Ya, dan peugah-peugah dawa ka trok. Tetap tapeugah karena itu kebenaran. Bai peugah lé dokto bak lôn, "Walid, tirom hana pajoh lé. Nyang galak lôn laju ikoh." Ilôn teuna tirom jih hana mu. Kreueng, adu-adu sepuluh. Ka jeuet say goodbye. Yang enak-enak sudah mulai tidak boleh. Dan binti tamat han sempurna lé tamat. Itu pun lé péng somat lôn. Hai kamoe tamat péng. Ikheun berdasarkan tema Malik bang tu mumang lôn. Ya kok mumang lé keu péng. Ikheun lé péng mumang. Karena meunoe bak tamat. Péng-péng mumang bak tamat. Maka infak di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Di na nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Sulaiman singoh teungku teulat tamong syeuruga dibanding nabi-nabi laén, antri dulu karena jai that harta. Sineuk kurma geupeuriksa peue lom jai that harta, sineuk kurma peuriksa. Sepotong kue yang kita makan tetap ada pemeriksaan. Saboh kalimat nyang tapeugah haba lam dunia tetap geuteumanyong di akhirat. Puan ayah tu, ya? Antri lé teungku, baru tamong syeuruga ubena lé nabi-nabi laén. Tapi ndak ada masalah, Nabi walaupun antri tamong jadi. Geupeugah lé Nabi, sahabat lôn nyang teulat tamong syeuruga nakeuh Abdurrahman bin Auf, karena beliau kaya. Tapi tamong jadi teungku, hana masalah. Nyoe meunyoe rot antri tengok kiban. Lé antri gagal tamong. Lagèe tanyoe antri minyeuk bak SPBU. Paih giliran tanyoe, lagèe man geutri kabeh. Lagèe tabong. Nyan ingat syara tuan, eh? Maka meunyoe ka seunang ingat keu sakét. Udeb lam donya hana treb lawét. Wahé sahabat, ingat beuna, harus taudeb wajéb tamaté. Geutanyoe tatreb tatinggai donya. Donya taikot wajéb tatinggai. Tawoe bak asai teumpat seunia, asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Allah peuteungoh lam padang mahsyar, asai bak tanoh pasti muwoe lam tanoh. Allah peuteungoh di blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar luwah meuhala, meuribèe thôn jak tapacu unta, blang padang mahsyar. Leupah tatutong, han pat meulindong, bak kayèe hana. Ngat syarab dua. Sigoe-goe teuingat lé. Tanyoe ka lheueh tuwoe. Nyan tanda SMS malaikat sudah mulai masuk. Kok jai ka SMS ka teumoh nan baca-baca. Geulinyueng ka meuli tulo. Tujoh goe gob peugah haba, nam goe meu'ah. Hah? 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 Sigoe tadeungoe. Nyan kon haba gura, nyan perhatikan nyoe. Memori sudah mulai terganggu. Peue ayah? Peue, aneuk peue lé keuneuk peugah. Nyan dum keujadian. Ka tuwoe, beuna ingat ilée. Ilôn pernah keujadian di droe lagée. Bèk peugah keu gob desya. Nyan keudroe jih. Meunyoe keu contoh na masalah, tapi jangan sebut nama orang. Ilôn pernah sigoe ibu-ibu ka meusapat keuneuk beuet uroe ameh. Ilôn ka muda-muda nyan. Nyang lé aneuk lôn, si adék. Na seumeubeuet, ya? Seumeubeuet. Ibu-ibu nyoe ka peunoh ka geupreh, ka siteungoh jeuem, ya. Untuk ulôn teungoh lôn mita kacamata. Kacamata bak mata. Ngon dok ikheun bak aneuk lôn. Ikheun bak aneuk lôn, kacamata bak mata, ya. Makanya hana peugah gob. Peugah gob. Na ton galon droen linto barô droen simalam tujoh goe geujak pintoe, geukunci pintoe-pintoe sab. Geucukéh aneuk lé awak inong tanyong. Ka eu, ka eu, ka eu, ya ka. Peue mak, ka tujoh goe kunci pintoe, bukan, bukan, bukan mana. Nyan geukong pintoe nyang mana nyan. Nyan tanda. Nyan SMS malaikat. Dum ka keujadian, hana neuteupeue droe, apa kita tidak baca? Na ureueng jak meunasah ngon Honda, gua dapat. Duh. Nyang ngeri lom jak peukan, gua jak pasar, ngon awak inong, droe geutok woe. Teugui tayang di aneuk miet, "Aneuk neupue mak, na kubah." Alah, nyang tuan neutem kubah mak ai keudè. Nyan na tiang muawol bak keudè gob popo lhèe malam teuwan na muawol. Tinggai gampông jagoe gampông lom. Payah entan deungoe. Ingat, semua kita akan meninggal. Kullu nafsin zaikatul maut. Kata zaikah, nggak ada keraguan. Mandum maté. Maka yue gohlom diseumayang lé gob, seumayang ilèe. Beumalèe beu ngon Allah Subhanahu wa Taala deungoe, beumalèe nyan ada. Ureueng nyang malèe ngon Allah Taala, ureueng rayeuk ada. Ma watèe gadôh ulama deungoe geujok pulang geujok, ka weueh deungoe ureueng peurunoe adab dah hana lé. Hana lé ureueng peurunoe adab. Geujok pulang ulama lé Allah Subhanahu wa Taala. Neugalak that ban ka kureueng ileumèe, ka kureueng adab. Pakon kureueng adab, dia sudah tidak lagi punya pengetahuan. Sehingga teuma peugah, peugah pun na galak, na galak lagèe ureueng nyoe dum bak TikTok nyan. Beureuti HP itu. Sang-sang beureutoh pada bloe laén di teuma. Ma peukeuja beuna keujadian nunggu? Karena pada mereka enggak ada kebaikan. Hana kebaikan, hana adab ngon Allah Taala, hana adab sesama manusia. Ma pakon hana adab? Karena hana kebaikan. Nya meunan nunggu, maka geupeugah lé Nabi, "Al-haya la ya'ti illa bi khairin." Malèe han teuka keucuali deungon na keubaikan. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe cukôp rayeuk malèe, Nabi geutanyoe cukôp malu. Makanya neugalak mantong jak boh hajat mantong jiôh sampai teupat lé gob. Malèe geuh. Beda ngon tanyoe, masa ka sakét dikeue rumoh dah tumpok. Nyan meunan até meubagèe. Nabi geutanyoe pernah deungoe, Bapak Ibu nyang berbahagia, lheueh geuseumayang sunat dua rakaat, meugeumong lé. Lheueh seumayang sunat dua rakaat sampai tuntas, beliau kemudian menangis, geumong. Watèe geumong, sahabat geutanyong, "Ada apa ya Rasulullah engkau menangis?" Peue na geutreun malaikat Jibril geupeugah beurita nyang mengerikan sehingga neumoe? Hana. Pakon jih neumoe? Neubi thèe bak kamoe, ya Rasulullah. Geupeugah lé Nabi, Allah Taala gèt that keu lôn. Allah sayang that keu lôn. Watèe lôn dong, lôn dong, kemudian rukuk, sujud, iktidal dan sebagainya sampai salam, tidak ada masalah. Tuboh lôn mangat, malèe that lôn Allah. Allah geujaga lôn, Allah geubi nikmat rahmat keu lôn. Peue nyang geubi lé Allah? Hana, niet that nyang lôn balah. Bahwa persembahan saya kepada Tuhanku itu minim dibanding dengan peue nyang geubi lé Allah Taala kepada ulôn tuan. Siapa yang meragukan ibadah Nabi? Soe nyang ragu ibadah Nabi? Hana, hana jeuet ragu ibadah Nabi, kualitas, kuantitas luar biasa sekali. Tapi beliau masih merasakan niet that. Meunyoe dum ibadah Nabi geumeungaku droe niet kepada Allah, apakah kita banyak? Teuntèe saja leubeh malèe tanyoe lom. Seharusnya Bapak Ibu yang berbahagia, malèe ngon Allah peunteng that. Meunyoe ureuëng ka jaga malée ngon Allah Taala, maka seulamat donya akhirat. Hai peubuet lé masjid, meunyoe ka ipeubuet masjid, maka dia akan sadar kemudian taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Soe na geujak akan ya keu Allah, karena geuyakin bahwa Allah geukalon gobnyan. Nyang meunan mi. Nyoe keuh nyoe nyang geuragu-ragukan lé peumimpin-peumimpin jameun, para sahabat Nabi, para Amirul Mukminin. Apakah rakyatnya akan mampu begini sehingga gobnyan ya geumoe? Bukan, karena lakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh di akhirat, nyan gata mat nanggroe, gata peumimpin, nyoe rakyat gata meunoe kiban. Nyang geuyue meunan geumoe Saidina Umar watée geulantik. Nyang alasan peumimpin-peumimpin awai watée lantik keu peumimpin geumoe, nyang keu nyan. Sehingga pernah Saidina Umar sigoe malam uroe watée geumoe tanyong lé ureuëng inong, pakon Saidina Umar neumoe sabe? Ya lôn keu Allah. Pakon ya meunoe, tanggong jaweueb brat that singoh di akhirat. Uroe jih lôn sidroe, maka tanggong jaweueb keu lôn mantong. Kemudian lôn meukawen gata, tanggong jaweueb gata. Kemudian na aneuk, tanggong jaweueb ka leubeh rayeuk. Uroe nyoe meulebar that tanggong jaweueb lôn, ramé that rakyat lôn. Itulah yang membuat saya menangis. Geumoe. Makin treb, makin pijuet, pijuet, pijuet teungku. Saidina Umar. Ya. Jadi ureuëng awai watée lantik moe. Awai inoe hana jadi lantik moe. Dunia terbalik. Sehingga bak saboh uroe, bak saboh uroe ibu, Saidina Umar berjalan, jak kontrol rakyat. Jak kontrol rakyat. Ha. Kalon aneuk miet sidroe teungoh jaga kaméng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Piôh Abu?" "Gét." Hana turi, hana teupeue lé aneuk miet nyan, nyan Saidina Umar. "Ho neujak Abu?" "Lôn kalon kaméng gata le that neuh." "Nyoe, le that kaméng. Lôn bloe saboh jeuet." "Bék Abu, ilôn hana tugaih peubloe, tugaih jaga tagoe." Awaknyan ladôm na tugaih peubloe, jaga tagoe. Sehingga le jipeubloe ngon ureuëng peubloe. Ha, kan? Jadi, man, hai, geukheun lé Saidina Umar, "Hai aneuk, kheun le that kaméng, meuseu saboh dua bloe ka na geuteupeue ureuëng po. Ka na jai that, pastinya tidak dihitung, kan?" "Ya lôn, hana teujeuet lôn." Hana soe kalon, geukheun lé Saidina Umar, cit dua teusagai sinoe, ha? Tapeubloe ju saboh kaméng keu lôn. Watée ka geudeusak meunan, nyan galak aneuk manyak meuileumé, ha? Watée ka geudeusak meunan putra, mak beungéh aneuk manyak nyan. "Hai ureuëng tuha hai. Memang hana soe kalon, dua teusagai sinoe. Aina Allah? Allah itu di mana?" Nyang meutumpôk geuduek Saidina Umar. Nyan, nyang meunan jak survei pakriban keuadaan rakyat tu. Kon mangat tanggong jaweueb singoh di akhirat. Ka saboh lé. Malam, geujak, watée geujak lom, malam jak kontrol rakyat. Bak saboh rumoh geuduek ibu binéh rumoh. Ngon Aslam dua, ngon sahabat. Aslam inoe taduek siat, ha. Geuh Amirul Mukminin. Geudeungoe teuk wawancara sidroe ibu ngon aneuk dara. "Ah, ka aneuk inong lôn, aneuk dara lôn. Na lôn mak, ya. Hai, peubuet laju neuk beuh. Peubuet laju lagée biasa, bagah-bagah bungkôh susu-susu ju." Na dosa. Neukalon mantong uroe nyoe contoh. Lagée nyoe na pandemi. Lagée nyan diseurang lom ngon chip. Nyan pih tan kureueng ureuëng ikot. Ramé teungku ka jeuet keu murit chip. Ladôm jeuet keu gurée chip. Watée malam peulinta ureuëng lagée ureuëng peurunoe tasrif keu aneuk miet bak dayah. Nyang meunoe ka kheun nyak fa'ala yaf'ulu fa'lan fa'ilun. Nyan ureuëng nyan geubri pahala lé Allah. Di geutanyoe nyoe Abu nyang meunoe cara neubloe chip. Nya, bloe domino, eh? Game online. Ha, neupasoe pakèt lé, neubloe. Meunyo habéh péng kiban? Neupeubloe jalô. Bot-bot neupeubloe. Astaghfirullahalazim. Nyan mendapat dosa jariah. Meunyoe na pahala jariah, ada dosa jariah juga. Artinya ada dosa yang mengalir. Karena geutanyoe menciptakan tradisi yang tidak baik, kemudian diikuti, maka nyang po tradisinya dituntut oleh Allah singoh di akhirat. Ingat, saudaraku sekalian, syedara meutuwah boh até. Cuba neupandang mi keunikmatan. Sa gaséh sayang Allah keu geutanyoe sinoe lam laôt nyoe teungku. Teuharu lôn. Pakon? Inoe aneuk udeb hana maté deuk droeneuh jameun kon. Dak dah. Geubri raseuki lé Allah. Neujaweueb laôt geubri raseuki. Daerah kamoe di mangat toe kota. Meusibak bak lawang dah udeb, bak siren udeb. Bak droeneuh inoe ka na jiôh deungon kota. Dalam uteuen Tuhan, ada saja rezeki nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita wajib bersyukur. Allah geupeujeuet hamba hana sia-siakan meunduah. Yang penting mau bekerja. Nyoe tasyukur. Peue makna syukur? Makna syukur adalah menempatkan segala nikmat dan rahmat sesuai dengan kehendak pemberi nikmat itu sendiri. Kiban heuet Allah meunan beutôi. Kiban heuet Allah. Tagunakan peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Hana udeb sabe syedara meutuah. Nyoe geuboh nan donya nyoe al-hayatul faniyah. Al-hayatul faniyah artinya anco, patah, rusak, binasa. Ndak ada yang abadi. Nyoe udeb, gohlom udeb hakikat. Pajan hakikat udeb? Ketika kita menghembus nafas yang terakhir. Watée tanyoe ka tamuca ka hana lé teungku, ka meukrok rukung ka jibet nyawöng, barulah kita mulai hidup. Nyan baru kira udeb. Hidup apa namanya? Al-hayatul baqiyah. Ini dah tujuan. Maka meunyoe meunan geupeuudeb geutanyoe dalam donya lé Allah, supaya tanyoe seunang di al-hayatul baqiyah. Apa tujuan penciptaan manusia? Liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Nyan meunan hadirin berbahagia. Tanyoe geuibadat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jangan sia-sia. Tiep-tiep uroe neukoreksi. Padum ka umu? Umu ka na 50. Padum uroe teuk udeb? Nyan rahsia. Tan tateupeue. Nyang tateupeue nyang ka taudeb. Ilôn malam nyoe ka 53 thon. Lôn jak keunoe jih phon-phon that u Dedap. Nyan gohlom trok 40 thon. Lôn jak u Lampuyang, gohlom trok 50 thon. Malam nyoe ka 53. Teuteungeut-teungeut bak lôn duek. Uroe jih garang tanyoe. Hari ini kita berubah. Uroe jih tanyoe aneuk dari sidroe ayah. Hari ini kita punya anak. Uroe jih tanyoe teungku murid dari sidroe gurée. Tanyoe uroe nyoe kana gurée, kana murid cit. Ini perubahan, terus berubah. Thon nyang ka u likot mantong jeuet neupajoh sie manok. Thon nyoe ka payah blender sie manok. Thon nyang ka u likot mantong jeuet pajoh sie kaméng, sie unta, sie rusa, sie geuluh. Thon nyoe peugah lé dokto ban jak u Banda Aceh nyang meuubat, "Pak, droeneuh keureupuk angén jeuet pajoh lé." Keureupuk angén ilée peugah jeuet pajoh. Berarti angén nyang kana lam pruet payah peuduek. Payah pajoh lé ilong. Keureupuk mulieng, Dok. Meuyueb bak mulieng jijak. Keupeue péng? Bot lapan boh. Jeuet tapajoh sagoe-sagoe bot. Sie, Dok, yang namanya daging, daging apa saja sudah tidak boleh. Dok, nyan le that berarti han jeuet pajoh. Neupeugah han jeuet pajoh mantong. Idroe nyang jeuet pajoh kukuet. Kukuet, kulét leumo, keupeue péng? Untuk apa duit? Ka geucok nikmat lé Allah. Maka tasyukur. Maka hadirin berbahagia, tajaga lé geutanyoe sehat, yôh gohlom sakét ibu meutuah. Maka geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ightanim khamsan qabla khamsin," jaga lima sebelum lima laén muncul. Yôh gohlom trok limong nyang laén. Yang pertama sekali adalah syababaka qabla haramika, mudamu sebelum tuamu. Maka aneuk-aneuk ilôn, para pemuda, adik-adik ilôn nyang na gampông meutuah nyoe dan mandum nyang ka hadir keunoe malam nyoe, jaga muda dong tuah. Ho tamé muda, mita iéleumé. Mampu mita iéleumé saja? Iya. Memang itu tugas. Peulom iéleumé na lhée boh iéleumé nyang han jeuet han musti na. Nyan mandum ureuëng teungku, mandum geutanyoe beuna. Nyan meunan. Toh dasar, toh dasar hadis Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Mantong iéleumé nyang wajéb, memang hadis nyan tidak menunjukkan bahwa han jeuet jak sikula, tetapi penekanan hadis untuk iéleumé agama. Lhée boh iéleumé agama nyang han jeuet han musti na. Yang pertama adalah ilmu tauhid. Yang kedua adalah ilmu fikah. Yang keulhée iéleumé tasawuf. Nyan musti na, tidak boleh tidak. Keupeue iéleumé tauhid? Mangat sah iman. Keupeue iéleumé fikah? Supaya sah ibadah. Diajarkan tata cara ibadah yang benar. Kemudian keupeue iéleumé tasawuf? Untuk menyelamatkan ibadah. Nyan na. Beuna iéleumé. Maka aneuk-aneuk lôn nyang na i gampông di daerah pulo lah. Fakhudz bil ilmi wa ya fata, wa la tajhal bihi abada. Bihi tanalu darajatal ula fi hadzihil hayah wa fil ukhra. Rebutlah ilmu, wahai pemuda. Janganlah engkau bodoh selama-lamanya. Dengan ilmu engkau memperoleh derajat yang tinggi dalam hidup ini dan akhirat nanti. Hana keumuliaan kecuali daripada nyan, Teungku. Gak mungkin Nabi kita bohong. Hana mungkin Allah geumeusulet. Derajat ureuëng iéleumé geubeuet lé Allah Taala, geupeumanyang beberapa derajat. Gak perlu dicari, memang datang sendiri. Nyang tamita gohlom teuntée meurumpok, Teungku. Tetapi nyoe adalah rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe ummi, bapak-bapak, ibu-ibu, adu-adu lôn nyang meutuwah mubahgia. Mudah-mudahan beugeubri keukuatan keu geutanyoe mandum lahé baten oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai taselesaikan udeb nyoe trok bak ajai teuh beuseulamat iman tawoe bak Allah. Bék tergoda ngon donya fana, akan tatinggai. Nyang pertama, muda ingat yue goe tuha. Bék watée ka tuha, watée han ék jak lé, meuheuet jak seumayang, watée muda hana jak. Tanom lam laôt kôb teuga bak tamita gurita. Sampai klo geulinyueng di beudôh. Alasan teuibang, hana kudeungoe, hana kugeulinyueng hana paih lé. Nyan daerah gob keujadian. Kon daerah tanyoe. Hana mungken sinoe lah, kareuna inoe pidato. Kecuali pidato laén baru keujadian inoe. Nyang keudua, wa sihhataka qabla saqamik, sehatmu sebelum sakitmu. Nyan keuseuhatan meuhai nyoe, Teungku, cuba meutuah. Meuhai that keuseuhatan. Pajan neutujan meuhai keuseuhatan? Watée neukalon ureuëng sakét. Nyan jinoe hana meuri sabab droe seuhat. Coba watée sakét, Teungku. Peue lom keunong asam urat. Han jeuet teupèh urat. Mata kawé han jeuet taseuleng. Meunoe, ha? Keu lam punggong mata kawé tamong. Keudeh tamong. Sakét that. Baru teuingat, "Ya Allah, bernilai sangatlah sehat itu." Geupeugah lé ulama sufi meunoe, geupeurunoe tanyoe. Kalau kamu tidak pandai mensyukuri nikmat Allah tentang sehat, kunjungilah orang sakit. Ci praktek nyoe. Idroe kan sehat, hana teuoh kiban nilai tinggi nilai kesehatan. Neujak teuk bak ureuëng sakét, baru teuoh ukoron. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Peue sakét?" "Nyoe rumoh sakét, ya." "Ilong hai dibi." "Treb ka?" "6 buleuen." "Lawét nyoe kiban cara dibi?" "Itarek ngon sila." "Mahoi mé?" "Lam jerigen ni beutôi." Nyan sipike that ngon akai that. Na nyaman udeb, ié teubiet ngon sila. Keu rot silang droe di teubiet, rot silang gob. Hana nyaman. Oleh lam jerigen iboh. Mampu teuh na undangan, iundang bak khauri, mé jerigen-jerigen. Enteuk tajak u laôt, dua boh jerigen. Jerigen minyeuk saboh, jerigen droe saboh. Nyang kon dongeng, sinan analisa bandum. Nyoe baru ting alhamdulillah ya Allah, ilôn mantong gét. Mahal sekali kesehatan. Sabab geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat dan rahmat yang sering diabaikan oleh hamba Allah Subhanahu wa Taala adalah yang pertama as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, kedua kesempatan. Sini kalon nyoe kon. Enggak mungkin Nabi kita itu bohong. Dua boh nikmat Allah yang diabaikan oleh manusia. Sehat dan kesempatan. Dek na ureuëng beugadang malam inoe na doa lôn karena malam nyoe baru trok. Maksud jih malam mana tong lôn raun-raun keunoe. Daerah laén ngon lami. Na nyang poh 9 bak keudè kupi gob, teungoh 4 geuwoe. Meusigoe-sigoe ngon ureuëng buka kupi geuwoe. Ureuëng inong, rhah nasi sinoe hana, paleng-paleng jak u laôt, berarti ngon mita rezeki lah. 17 thon geumeukawen. 2 thon sajan ureuëng inong, 15 thon sajan gob muka kupi. Pak ureuëng inong hancu keudroe. Nyan keuh. Eunteuk woe hana tuho woe. Ipeugoe lé awak meukat. Pak, nan woe. Kam sangak meunan lah. Poh beudum ka. Poh 4, poh 4 tuboh, nan woe. Nan tuho woe. Hana kutuho woe lé. Gampông hana tuho lé. Peue kuai that? Bah kuék keudè, keudè gob. Sehingga bak saboh malam iteng lé aneuk miet, "Mak, ayah." Bèk katanyong lé nyoe, kaanggap hana lé ju keudeh. Nyoe biasa ureueng, nyang keuseumpatan disia-siakan. Sehat teusia-siakan. Neukalon ureueng sakét, lôn asai lôn ureueng sakét, teuingat keudroe lôn. Takalon ureueng laén, tatanyong ureueng laén, "Droen peue sehat, peue sakét ibu?" "Ilôn iteubiet nyan sabe." Bunoe hai teubiet, nyoe iteubiet sabe. Walaupun hana neutôh, hana tôh, beureuséh iteubiet. Hana normal cit, meugudang habéh pampers. Tajak keudeh sidroe teuk. Droen pak peue sakét, han jeuet meupeugah haba. Meunan sabe-sabe aju. Ban taeu cit nyoe pat nafah tidong, oksigen ubit raya tidong. Ikheun lé aneuk nyan, "Bèk neupeugah haba ngon ayah. Ayah nyan nafah." That neupeugah haba maté keuneuk. Yang namanya sakit itu tidak enak, Pak. Yang nan jih sakét hana mangat. Maka selagi sehat, jagalah kesehatan. Wa sihhataka qabla suqamik. Pajan meunyeusal ureueng teuga hana ibadat? Watèe sakét. Pajan meunyeusal ureueng kaya hana meuseudeukah? Watèe papa. Nyan neucatet, lôn tanggong jaweueb donya akhirat, Pak. Pajan meunyeusal ureueng teuga hana ibadat? Watèe sakét ka lapée. Peue lom ka ivonis lé dokto? Bak inong nyan ipeugah, "Nyoe bu, bapak peue-peue na hawa ka jeuet neubi." Berarti hana treb lé. Nyan meunyeusal. Nyan tadeungoe azan mantong pih klik, beuneupatéh. Ka barasakon hana tapakoe. Peue lom tadeungoe azan suboh. Azan suboh bahaya that bagi ureueng nyan. Karena geuh hantom seumayang, nyang keujeuet Pak Geuchik neumita ureueng azan suboh suara nyang nyaring, nyang bagus. Bèk meukeudom bacut pih. Bèk lé retak-retak geutanyoe tukang muak rukok. Sigoe batuk, sigoe tabang 16 goe batuk lam mic. Han teupeungaroh ureueng. Yue azan beuseudeh irama lagèe irama Madinah. Neukalon sigoe keujadian. Ureueng sakét lagèe bunoe nyang ka brat nyan hana teungeut na. Deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan lam jeurat manyét ibeudôh. Nyang geuklik nyang po kheun, "Ya Allah, han jeuet kubeudôh." Peugah bak Allah han jeuet kubeudôh. Teng lé inong hom jak. Kumeujak seumayang. Barasakon na jak. Nyan meunyeusal. Meunyeusal ureueng kaya nyang hantom seudeukah. Di watèe taeu gob jok péng keu aneuk yatim, jok gob jok bantuan. Nyang geuduek, "Ya Allah, neubi keulayi hareuta. Kukirém breueh keu aneuk yatim sigoe Jumat sigoe sak." Geuseuôt malaikat, "Kuturi kah." Geuturi keu. Nyan, "Wa sihhataka qabla suqamik." Peue lom jinoe neukalon peunyakét uroe nyoe. Beusoe na lumpoe bak saboh saát geutanyoe dum walaupun droeneuh sinoe hana. Na peunyakét payah tôb babah. Na lumpoe. Bak saboh saát bansa di donya, teumasok Indonesia, teumasok Aceh, nyoe keunong peunyakét meunoe meudua ureueng tiada. Hana lam lumpoe, nyoe kana ba keu gura-gura, hana lam lumpoe. Ilôn pih hana lam lumpoe tanyan. Tapi ini kejadian kan? Nyoe keu Allah bisa berbuat apa saja, fa'alu lima yurid. Peue nyang galak Allah jeuet geupeugah teungku. Kane tanyoe peue na galak tanyoe takeureuja. Nyan cok. Uroe jih hati meureuka lôn peugah yôh lam covid nyoe, lam ceuramah lôn tuan lôn peugah. Asai penyakit daripada dosa manusia. Semakin canggih dosa, canggih pula penyakit. Le dosa, le penyakit. Rayeuk dosa, rayeuk penyakit. Modern dosa, modern pula penyakit. Ka trok. Nyoe penyakit modern. Meunyoe kudé, di daeu. Soe deu covid? Pai duek. Peue lam liung? Peue bak babah? Walaupun ka tatôb babah, gohlom tée bak babah. Ya, meunan. Meunyoe kudé di daeu, pai duek kudé, inan garô. Jameun meukudé, uroe nyoe hana cocok lé kudé. Donya ka modern. Peunyakét kudé ka kadaluarsa, sudah nggak cocok. Jameun peunyakét kudé. Kudé teubagi dua, kudé ré, kudé buta. Pakon geubagi dua, sabab dua jeuneh jih. Nyang saboh kudé ré, mubaréh kudé. Nyang ateueh ré baréh. Saboh teuk kudé buta. Artinya hék tapeubah puléh jih, han ék ubat. Hana tinggai seumayang ureuëng keunong udeb buta, walaupun tajak u keudè, ya, trap tagrek sigoe. Tagarok. Ma malée dan gob pane malée, tanyoe sigoe gob lhée goe. Ya. Oleh meuubah dari keudeh. Kurab. Meunurot bak iduek. Iduek ateueh ulée. Nyan RPK, rapuah. Bak rueng, RH, raho. Lam iték, BRG, biréng. Bak ujong gaki, CMKM, ceumeukam. Likot gaki, TRJ, teurujoe. Bak ujong jaroe, nyan cut walaupun rayeuk. Meunurot iduek. Tapi mamandum hana masalah. Ya. Uroe nyoe ka modern teungku peunyakét. Ya, hana lé. Nyoe ni peumaah beuh. Singoh neupirek, neupeubaréh mandum ureuëng teunom. Padum na, padum droe na ureuëng. Na ureuëng 300 droe, na sibileueng padum droe na meukeudeh. Ndak ada. Paleng-paleng nyang meuteumé dua droe, nyan han teuh manoe. Laén mandum hana cocok lé keudeh nyan. Jameun cocok, seuluruh meukeudeh. Meunyo beurasakan kalian, gula darah. Na deungoe droe gula darah jameun, nyang na deungoe manyak lôn gula etek. Ada geuboh lam meururong. Kanker, kanker payudara, kanker rahim, kanker otak. Nyang yö teuh kanker iman. Nyang yö teuh. Sapeue tan malée lé. Meujudi keu ureuëng nyang ka kanker iman. Ya. Stroke nyan bahaya. Nyoe maaf, nyoe na nyang stroke lam kawan. Tujuan peugah untuk bahan renungan. Ya, lôn ya pribadi. Ya Allah, meunyoe na syedara lôn sidroe dua sinoe nyang ka neubieb penyakét stroke, neupeupuleh ya Allah, mangat jeuet ibadat. Nyang gohlom bék keunong ya Allah. Nyoe kon untung bukan untuk kon peugah-peugah keu gob teungku, tapi untuk introspeksi diri. Yoh gohlom that-that na seumayang. Meunyoe ka keunong stroke bahaya. Stroke asal kata dari kata strike, artinya mogok. Neukalon eungkôt teuka strike, na jak lom tho. Ban neutiek eungkôt, trok tiek kawit. Hi, keu ipok. Strike. Nyan na jak tho lé. Han jeuet lé eungkôt keunong di Pulo Aceh, ya, keudeh ulée lé, ndak boleh. Tanyoe ka stroke nanti rumoh. Na meunan tajak. Paleng-paleng teuh uroe peuduek di kursi lawai nyan. Beungoh iadée siat, beungoh itulak baterai, seupôt ikot. Di iadée beungoh ikot seupôt. Peue watée nyan takeuneuk seumayang, kon watée seuhat. Igoe Allahu Akbar. Itanyong kiban? Akbar. Peue lom? Nyang keujeuet ingat syedara meutuah. Cuba taingat lé tanyoe insan, keu nikmat Tuhan bak tuboh gata. Nikmat Tuhan bri macam-macam, Tuhan boh akai keu manusia. Mangat taturi masen ngon masam, mangat tatuban gasien ngon kaya, mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum meusoe nyang peue na. Bék 'oh na pangkat tuwoe keu Tuhan. Nyan nyang le that lam donya nyoe. Ka na pangkat keu Tuhan. Bék 'oh na pangkat tuwoe keu Tuhan. Sang-sang pangkat nyan meudroe jih peue na. Bék 'oh ban kaya harta miliaran, sang-sang harta nyan meujih po jeumba. Padahai milék bandum harta nyan meupaku Tuhan Azza wa Jalla. Neucuba tanyoe untuk pinjaman, 'oh neucok pulang barô tarasa. Mamandum teulah teungku watée hana lé. Ya. Nyang keulhée, nyoe ka tabagi watée teungku. Untuk Maulid Nabi dan perjuangan beliau, ka lôn bagi watée. Nyoe lôn peuhabéh lé sa. Nyang keulhée, wa faraghaka qabla syughlika. Seumpatmu sebelum sempit. Ibu-ibu na pengajian bak tanyoe sinoe. Umpamanya uroe pulan na beuet kuri nang, jak syedara meutuah. Bék hana leumah, tanyong lagoe, hana leumah-leumah bak beuet lagoe. Sinyak u beuet that mantong. Singoh watée rayeuk jih kujak, nyoe han keumah seutôt. Thon ukeue, rayeuk nyoe, manyak laén. Nyan ingat syedara meutuah. Idroe cuba hana deuh-deuh lagoe deh bak beuet. Han tajeuet beuet, pakon? Malée teuh. Pakon malée? Ureuëng seumeubeuet muda that mantong. Pakon han seumeubeuet lagée nyan ka tuha? Ingat keuseumpatan. Hana meuulang dua kali. Terus tanyoe meulanjut, meulanjut laju nunggu. Nyang hayatul faniyah lagée nyan, mubah sabe-sabe jih. Ha. Wa ghinaka qabla faqrik, kayamu sebelum papamu. Na beulanja. Aneuk miet tanyoe na jak beuet disinoe. Ijak u dayah keudeh, u darat ijak keudeh jak beuet. Peue ulée titi? Ya, peue seulimum bak abon, peue lamnoe, peue mudi, teuseurahlah ho na jak beuet. Tapi yah gasien. Atau mak hana lé, ayah meurumoh tangga laén, terbengkalai, teulantar aneuk meutuwah nyan. Na ureuëng gampông nyang le péng, aneuk hana, nyan keu aneuk nyan teungku neubiayai. Nyan tiket menuju syeuruga. Keu na bai acaka droeneuh neuteulaah bak lôn teuk. Nyoe pat aneuk meutuwah kitab. Peue kitab ka beuet? Bajuri. Mana kitab? Hana, tangon lôn pinjam. Kiban cara pinjam tangon mulang. Weueh that. Nyoe pat beulanja, beuh, lôn hana muphom kitab, neumita keudroe. Langsong tuléh lé malaikat dan geupeugah sama dengan geutuléh laju. Hana ya, hana ya salah. Pane salah hai lé teungku jak teuka beutôi. Mungkin salah na payah geutanyoe bak Allah. Ya Allah, nyoe ka jok péng kitab peue tuléh. Hana tanyong-tanyong. Sekali geuyue sigoe lé Allah ka sép. Teutap geutuléh aneuk meutuwah nyang berbahagia. Aneuk meutuwah kada jak u rumoh gata. Pajan kawai dayah? Baroe, Pak. Pajan ka balek lom? Insya Allah. Beungoh Jumat nyoe, ukeue nyoe lôn balek. Lôn saweue mak sa sakét. Kalon perhatikan teuh jih. Ka 6 buleuen jakrong nyan sabe pakèk. Hai jeuet peugah teungku bak droeneuh. Jakrong sot-sot. Bajée sot-sot. Meutuwah that. Iya beuet. Meunyoe hana neubloe bajée neujok péng, nyoe pat neubeuh. Hadiah beu keu gata aneuk meutuwah beuh. Meudoa keu lôn neubeuh beuseulamat iman. Beuseulamat iman tadi meudoa bèk kaya hari. Ka bloe bajée. Nyoe pat jakrong aneuk meutuwah. Nyang kon cakon. Eunteuk tanyong bak gurèe eunteuk neubeuet. Nyan keuh nyan harta yang dibawa mati. Lawét nyoe tadeungoe bak gob, harta itu tidak dibawa mati. Beujeuet mè maté kiban cara. Beujeuet tamè maté. Nyan meunan harta dibawa mati. Nyan keuh pangkai akhirat, ayah meutuwah. Hana tatumpang langét. Singoh nyang lôn peugah nyoe neureunungkan keudroe. Kemudian, yang terakhir, hayataka qabla mautik, hidupmu sebelum mati. Udép sigohlom maté. Meunyoe ka maté teungku, peue droen, peue lôn, tanyoe meuubah nan. Hana yue lé tanyoe teuka maté. Teungku Yusri, enteuk meuninggai, hana kheun lé Teungku Yusri lé gob, peue jih kheun manyét. Hana kheun lé pawang, hana kheun lé bos, hana kheun lé pak cik, hana kheun lé yah cik, soe cik, manyét. Pejabat, manyét. Teungku Yusri ka meuninggai bèk kheun. Pat meuninggai? Banda Aceh. Manyét ka trok. Langsong manyét. Siat treuk trok manyét. Na siat treuk tamong ambulan dari Banda Aceh keudéh u Sigli. Pat manyét ka trok. Meusidroe na ureueng kheun ka trok Teungku Yusri. Nyan teumé rasa mandum, ureueng peugah dan ureueng deungoe. Kheun Teungku Imum, peutreun manyét dari moto. Hana ureueng kheun, peutreun Teungku Yusri that. Pakon? Karena meunyoe Teungku Yusri jeuet geutreun keudroe. Manyét kiban treun. Peutamong manyét u dalam. Geuragab lé ureueng inong, ureueng inong, aneuk, handai, tolan, jiran, tetangga, nyang mo-mo, nyang beuet-beuet. Meunan lah keujadian. Ka sép, kheun Teungku Imum, ka sép. Grak manyét, tapeumanoe. Oh, na kheun grak Teungku Yusri? Hana. Meunyoe Teungku Yusri jeuet manoe keudroe geuh. Ini perubahan kan? Mubah lom nunggu. Nyan watèe nyan tanyoe teuk, peue na peulaku lé ureueng udép jeuet. Nyan keuh watèe nyan beugèt that hubungan ngon gurèe, ngon teungku, ngon teungku imum terutama di gampông. Sabab watèe nyan maté tanyoe teungku, hana tahé bandét tanyoe peumanoe droe teuh. Gurèe peumanoe. Meunyoe roh hana gèt hubungan ngon teungku imum, peulom peureunah talakèe teupuak teungku imum, nyan teuh meuninggai kiban cara. Bang jak teungku imum, kah lakèe teupuak lôn nyan na. Nyoe ureueng nyang ka maté kah kan? Nyoe kuteupuak kah ureueng nyang teuga na rencana beudôh. Kah cut ulok-ulok, kalau kupingat ngon peuté. Nyang ureueng nyang kon peugah bèk kapiep ganja. Kapeutabah keu lôn lom tibak, kan, kan? Dak meukon kupike keu dosa, han kupeumanoe kah. Kajak manoe keudroe keudéh u krueng. Nyang keu beugöt, beugöt. Beugöt lam gampông, beugöt lam rumoh tangga, beugöt lam gampông. Beugöt ngon Allah, bèk han geutueng lé Allah, nyoe nyang yot lom. Kiban han geutueng lé Allah, teuh tapeusoe manyét han teurimong lé bumoe. Karena terlampau sombong geutanyoe ureueng jeuet. Karena lam sejarah Teungku, ureueng han tueng lé bumoe kan lam sejarah. Nyoe meunoe ureueng syik berbahagia. Cukup hayut, jameun keu akhé macam model tadeungoe kejadian-kejadian dum. Astaghfirullahalazim. Ka geupeumanoe Teungku. Ka lheueh peumanoe, seumayang ramé-ramé. Naif that, berdasarkan tanyoe hantom taseumayang, tapi ureueng nyoe gob seumayang ateueh geutanyoe. Nyan teumike laju cara meudoa. Seulama udeb tanyoe seumayang lé gob, hana seumayang keudroe. Seulama udeb. Watèe ka maté barô seumayang lé gob, droe masa udeb hantom taseumayang. Apakah kita akan untung di akhirat? Tentu saja tidak. Itanyong lé ureueng, beuka Teungku, ureueng rajin seumayang nyan pasti syeuruga? Han. Lôn jaweueb han. Meunyoe pasti han. Kata pasti itu bukan milik manusia. Tapi neubalek teuh inoe, meunyoe ureueng yakin ibadat, gohlom pasti syeuruga. Meunyoe ureueng nyang hantom ibadat, ka pasti neuraka. Soe mungken kaya, ureueng na hareukat ngon ureueng BS, beu-o seuiet? Ka pasti-pasti gasien ureueng beu-o seuiet. Meunyoe ureueng na useuha, kon kaya ilèe, na peue pajoh. Nyoe meunoe peugah lé ureueng tuha. Ya? Meunyoe na ta-useuha, meunyoe hana ta-useuha, pane atra roti manyang, tapi meunyoe na keureuja, dan kaya taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja, kiban cara rot atra dari manyang, tapi meunyoe na useuha dan kaya, insya Allah taduek seunang. Na harapan meunyoe na keureuja. Contoh lôn peugah dulu. Ikheun lé aneuk, "Mak, na lôn neuk." Neubi mak péng 10.000, keupeue meutuah? Awak that Indomie mak meutuah. Keupreh neuk beuet dan gua yah. Yah ka geujak u laôt. Pakon geukheun meunan? Na harapan, sabab ayah bunoe ka mita raseuki. Tapi meunyoe ayah rumoh mantong tiep-tiep uroe. Neubi mak péng 15.000 keuneuk bloe mi. Preh deh beudôh yah keuh. Peue tapreh? Tapreh beudôh yah keuh keu lé yah lom, kabi keu lôn 10.000. Kujak bloe rukok. Kon nyan. Jadi meunyoe na takeureuja, na useuha, na reuncana, tapeubuet-buet dan sebagainya, ada kemungkinan. Meunoe si ibadat syedara meutuah. Meunyoe na tanyong bak lôn, ureueng yakin ibadat, pasti syeuruga, meunyoe pasti, han lôn jaweueb pasti lôn. Sabab pakon? Nabi mantong geukheun, "Wala ana adkhulul jannah bi amali illa bi rahmatillahi ta'ala." Lôn han tamong lam syeuruga Allah keucuali deungon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang payah neumat. Meunyoe meunan, mandum geutanyoe bunoe wajéb ibadat. Karena geupeuduek untuk ibadat, liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Ka. Ibadat wajéb. Ibadah mesti benar, enggak boleh salah. Han beutôi ibadat meunyoe hana ileumèe, maka beuna ileumèe. Hana ileumèe meunyoe hana tamita, maka al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Musti tamita ileumèe, musti taseutôt, beuna unsur keusengajaan tamita ileumèe. Oh na batah jak beuet Teungku Yusri, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, sampai maté batah. Nyang meunan. Wajéb meurunoe, malém na wajéb? Hana wajéb malém. Malém hana wajéb, asai beuna jak beuet. Ka, kana ileumèe. Peue lom tahapan berikutnya? Ikhlas. Ikhlas lillahi ta'ala. Peunteng ikhlas, wajéb ikhlas. Yang bukan karena Allah Subhanahu wa Taala, maka pahalanya nonsen, enggak ada sama sekali. Ka ikhlas. Peue lom, meunyoe nyoe kana mandum meutahap-tahap, maka yang kemudian muncul adalah ridha. Allah akan geuridai ureueng nyang na ibadat, nyang beutôi ibadah, nyang ikhlas dalam beribadah, Allah akan geuridai. Buka geuridai, apa yang berikutnya? Rahmat. Allah akan merahmati ureueng nyang na ibadat, nyang beutôi beribadat, nyang ikhlas dalam beribadat, diridai, kemudian dirahmati. Peureulée rahmat. Hana tamong syeuruga geupeugah lé Nabi, kecuali dengan rahmat Allah. Meunyoe meunan syeuruga nyan rahmat Allah. Neukheun lé Allah bak syeuruga. Geuceurita lé Nabi, "Innakil jannah rahmati." Sesungguhnya gata hai syeuruga rahmat lôn. "Arhamu biki man asya." Akan lôn rahmati soe mantong nyang lôn kehendaki lewat gata. "Wa innakin nar azabi." Gata hai neuraka, teumpat azeub lôn. "U'adzibu biki man asya." Akan lôn azeub soe mantong nyang lôn kehendaki lewat gata pula. Ubena geutanyoe mandum malam nyoe, ya Allah, kamoe mohon bak Droeneuh neubi syeuruga keu kamoe. Ureuëng syik meutuwah ayah nyang berbahagia. Geuwanti-wanti lé Nabi sabe. Jameun kon Nabi khawatir keu geutanyoe. Pakon tapeugét acara nyoe? Supaya aneuk-aneuk geutanyoe mandum ituri Nabi. Meunyoe roh hana lé mulod Teungku, sithon, 2 thon sampai 5 thon, ini dilupakan semuanya. Hana soe teupeue lé. Na sidroe ureuëng kasih aneuk miet. Sayang that-that Rasulullah tanyong. Dari lahé umat geuhôi. Ummati, ummati, ummati. Watée ka udeb Nabi nunggu uroe malam seumiké keu umat, bukan untuk keluarga. Menjelang wafeuet Nabi neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, mulutnya komat-kamit. Sahabat geuteupeue melalui babah Nabi cara mét-mét babah. Ummati, ummati, ummati. Ummati, usikum bisalah. Umat lôn, umat lôn, taseumbahyang meudum mantong lôn di dalam donya nyoe. Geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, umat lôn nyoe pasti peubuet durhaka. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, tieb-tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Ummati, as-salah. Geupeuingat seumayang sabé lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik bak meutuwah ayah berbahagia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeulahé lé Allah lam donya sebagai rahmatan lil alamin. Geukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka," nyoe keu Nabi kheun. Hana kamoe utus gata. Ya. Nyan ka nyan nyang meununjuk keu Muhammad. "Wa ma arsalnaka," hana kamoe utus gata, hai Muhammad. Keupeue jeuet utus? "Illa rahmatan lil alamin." Melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Allah hana geucok faedah bak lahé Nabi, kon keu Allah, rahmat bagi semesta alam. Nyang koh, nyang toh kheun alam, nyang kheun Allah. Allah kheun alam. Allah zat nyang sempurna, laisa kamitslihi syai'un. Allah kon ureuëng, Teungku. Allah kon ureuëng. Walaupun kana ureuëng peugah, Tuhan itu bukan orang Arab. Meunyoe kon orang Arab, berarti orang ajam. Murtad. Nyang keu peureulée ileumé tauhid, peureulée taduek-duek ngieng gurée. Allah Khalik, geutanyoe makhluk. Allah pencipta, kita yang diciptakan. Mi, peue ka teungeut nyoe? Mana tanyong-tanyong ka nyoe ni. Lôn tanyong bak droe syedara meutuwah. Hai. Allah Subhanahu wa Taala. Ipeugah lé awak nyoe Allah i langét, nyoe. Nyoe. Pat cit? Pat cit? Nyoe keuh lagée nyoe masalah lam udeb nyang leugoe. Na dosen sidroe tanyong bak mahasiswa. "Kamu punya Tuhan ndak?" "Ada, Pak." "Di mana?" "Tuhan Allah itu nggak punya tempat, Pak." "Eh, nggak ada tempat?" "Nggak ada, Pak." "Kalau Tuhan Bapak?" "Tuhan saya di atas." "Berarti Tuhan kamu tidak ada karena tidak punya tempat." Nyai peurunoe keuneuk droeneuh. Neujok jak beuet. Bék meuramah. Boh meunyoe tapeugah Tuhan di atas aras. Neujaweueb ibu, droeneuh na beuet. Aras soe peugét? Jaweueb lah, bèk bangai gob. Aras soe peugét? Tuhan. Jaweueb ju, bah meusalah. Meunyoe salah, tapeubeutôi. Aras soe peugét? Tuhan. Soe awai na Tuhan ngon aras? Ka meuteulom lom. Soe awai na Tuhan ngon aras? Awai na Tuhan. Maka, langét ngon Tuhan soe awai na? Peue Tuhan peujeuet langét, peue langét peujeuet Tuhan? Tuhan peujeuet lah. Lat batat kayèe batèe geupeujeuet lé Allah. Langét gohlom na, aras gohlom na, kursi gohlom na, sapeue-sapeue gohlom na. Allah ka na gohlom. Allah ka na. Allah ka, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ka aras gohlom na. Ipeugah lé awak nyoe, Tuhan di ateueh aras. Man Tuhan aras gohlom na, Tuhan ka na. Yoh gohlom na aras ka na teuga Tuhan ipeugah ateueh aras. Pat geuduek Tuhan? Peue rumoh nèk jih? Nyang meunan mi. Nyan seucara gasa biu sagai. Ya, nyang peureulèe beumanyang tauhid, nyan jak bak gurèe jak beuet. Lam dakwah hana, hanjeuet tameurusan gata nyan. Ya teuh. Ya, teubiet oh tameuceukat keu Tuhan, takot salah habéh teuh. Igoe sineuk keu ata tanyoe, ata Allah. Ya, awak nyan igoe peue ata nèk? Igoe, igoe. Neuturi igoe kan? Igoe inoe peue igoe? Igoe. Nyan igoe. Ata Allah. Sineuk geucopot lé Allah. Gantoe igoe palsu, hana meurasa meukeunong. Nyan na ithèe kuntong. Meunyoe habéh meusaboh babah, kiban? Pisang na sijeuem habéh dipajoh. Oh, tapasang igoe palsu, namanya saja palsu. Watèe taôn pisang meu'ôn igoe. Malam nyoe rot taéh hana tapinah, khok batok tiga nyoe lam pruet igoe. Payah operasi. Dokto seudai operasi, seudai khém. Pakon jeuet rot lam pruet droe igoe. Turok keu malam nyan. Rot keunoe. Ka lheueh operasi jok pulai igoe. Trok rumoh ipeugah lé aneuk, "Ayah, nyan den pinah igoe lah." Ka, pinah teuk. Baleueng mulod mantong. Tuwoe geusikat igoe nyan. Sie-sie meukumat bak igoe palsu tu. Geupeuduek di meja. Ipeuplueng lé tikoh. Lam kawöh ipatui sa. Ka gadôh lé igoe. Memang meunyoe kon ata Allah sapeue kan. Nyan mantong, nyan mantong bèk lé peue laén. Maka bèk ya peugah beukon-kon keu Tuhan. Meupaloe deungon nyang geuyue ureueng droeneuh, ureueng chik lôn jaroe 10 tulèe. Nyoe pakat, nyoe peuingat, kon peurunoe. Hana mungken bak mimbar nyoe tapeurunoe ureueng. Dan lôn kon ureueng peurunoe gob, hana carông. Tajak beuet syedara meutuah. Beuna beuet, beuyakin neubeuet. Maté lam meurunoe, geubri pahala syahid lé Allah. Entah bak gurèe dan neubeuet. Taha haba mantong geubri pahala lé Allah. Kiban taha haba, hai trok teumpat beuet jiteungeut tanyoe. Sijeuem beuet, siteungoh jeuem teungeut meunan. Ladôm jeuet bubé raya jumah. Ya. Lhèe goe ureueng hai teungku ka malèe seumeubeuet. Tôp keudeh ya Allah bèk maté. Nyan tanyoe jak beuet. Peunteng ileumèe. Ha, jadi ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, man Nabi na carông teungku istri, soe peugah bangai. Nyoe na ureueng peugah Nabi bangai, neuyue bi peunjelasan bak ureueng peugah nyan. Man Nabi hana sikula, man peue beuncéh na sikula carông. Man pakon Nabi hana sikula, peue pandai sikula jameun. Nabi tidak perlu pandai membaca. Nah, Nabi hana geuteumuléh, man keupeue geuteumuléh Nabi, keu soe kirém surat? Nabi hana peureulèe carông teumuléh dan baca, karena menulis dan membaca merupakan alat. Alat peue? Alat untuk mencapai target. Target peue? Targetnya kepintaran. Nabi ka na bak target, hana lé peureulèe alat. Meuseu contoh, sidroe ureueng lam bot bak teungoh laôt. Hanjeuet tateungoh darat, nyan hana peulampong. Tiek peulampong gobnyan untuk geumeulangô. Tapi na sidroe ureueng 10 kilometer lam laôt jeuet geumeulangô, man keupeue alat. Ureueng ék u, hanjeuet ék u meunyo hana seureungkreut. Nyan seureungkreut kheun dara. Saban bahasa nyang sikrek. Man saboh Aceh saban, seureungkreut. Bahasa Inggris. Na ureuëng nyang tiba-tiba teuh ka ba peucok u, ka hana peureulée seuneungkreuet, hana peureulée alat keu nyan, ka trok udeh. Nabi tidak perlu pandai membaca. Karena tujuan pandai baca supaya pintar. Tujuan carông teumuléh supaya pintar. Nabi sudah duluan ada peta target karena ka carông, ka pintar. Enggak perlu lagi alat. Nyang meunan. Beugah lagée awak nyang meunan. Nyang meunan mi. Nabi cit carông. Dari lahé kon beda, Teungku. Ma Nabi manusia cit? Iya, Nabi juga manusia. Maksudnya ada sifat basyariah. Nabi na jaroe, na gaki, na makan, na minum, na meurumoh tangga, na istirahat, na hareukat, nyan saban. Tapi meunyoe tateliti lé tanyoe per item, itu juga beda. Nabi geumita raseuki hana tom geupuwoe meunyoe kon nyang haleue. Beda lom geutanyoe. Geutanyoe asai kana hana jak peuko teuh. Ka. Mata Nabi na, mata tanyoe na, peue na saban? Hana. Sinar bola mata Nabi tajam. Tidak pernah melihat kecuali yang benar. Yang benar. Han geupeugah babah, meunyoe nyang geupeugah nyan hana faedah. Beda lom. Maksud Nabi manusia, beliau itu adalah basyarun la kal basyar. Manusia nyang hana saban ngon manusia laén. Ya, meunan. Tapeugah di inoe hana saban. Geupeulahé lé Allah sebagai rahmatan lil alamin, nyang ka hana saban. Nyang hana saban ilée. Lam kandungan bunda geuh hana cerewet. Aminah hana sakét pruet watée mumè keu Nabi lagée sakét pruet inong teuh. Beurangkapoe inong, teumasok inong ureuëng peugah. Inong tanyoe watée mumè muntah, sakét ulée, mulok-ulok. Sai ka mumè. Lén beu-o. Tutiek meunan mumang. Cut bang piet ko di dalam rumoh. Neuteubiet, neuteubiet, muntah aku. Hana com sapeue teungoh mumè. Hana Aminah. Bidan inong tanyoe mumè, bidan gampông. Bidan melahirkan Aminah geukirém lé Allah. Geukirém lé Allah Taala nyan bidan untuk lahé Nabi Muhammad. Watée ka lahé keu donya, ka lheueh meupeusunat, ci tunyok jaroe lam kawan lahé ka lheueh peusunat, ci tunyok, ci jak keunoe. Pakon ka lheueh geupeusunat? Bék roh meupeusunat dudoe. Pakon bék peusunat dudoe? Bék roh campur tangan manusia. Mudah-mudahan hana kureueng sopan tanyoe terhadap Rasulullah tameuceukat nyoe, bék sempat jak mat-mat meunalée Nabi lé gob. Maka lahé meugom Nabi. Ata tanyoe hana masalah, beurangkasoe jeuet koh. Ngon beurangkapeue jeuet koh. Hana sikit gunting, parang tan. Dan watée lahé Nabi, bunda geuh hana diseutôt darah wiladah. Ya, hana darah keutuban, hana. Nyan, kiban saban. Nyan mantong na peutupat ka jeuet. Paih lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beu wangi. Hana rumoh lagée rumoh keuluwarga Nabi watée lahé Nabi lam donya nyoe, lagée na listrik meusaboh rumoh meucahaya teungku. Bahkan cahaya nyan jiteubiet langsong mi nyan san teumbôh bubông nyan. Keudeh u luar angkasa keudeh, mutôb keudeh trok bak aras. Siapa ada manusia demikian? Sampai geupike lé Abdul Muthalib, peue tutong rumoh nyan meucahaya teungku. Nyan inan watée geukalon cahaya nyan mantong, teugleng mata Abdul Muthalib. Ini sesuatu yang beda. Le lahé aneuk Abdul Muthalib, leubeh kureueng 10 boh aneuk Abdul Muthalib. Nyan cucoe lahé. Hana saban bak aneuk geuh nyan. Nyoe, maka cukup sayang Abdul Muthalib terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah mereka tidak menceritakan, tidak mendengar cerita-cerita yang begini sehingga berani teungku ipeuhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nyoe rahmat Allah keu geutanyoe teungku meutuah. Meudoa uroe malam ibu meutuah, beumeuteumé tamong lam syeuruga, beumeuteumé ngieng wajah Nabi di akhirat singoh. Ureuëng nyang meucintai Nabi, insya Allah sajan Nabi lam syeuruga. "Man ahabbani," soe mantong nyang dicintai lôn. Ka lôn peugah meunoe, lôn jelaskan bagaimana cinta. Bukan hanya mendengar namanya saja. Kon hanya mencintai tok, kayak pajoh-pajoh mulut, kon. Tapi lebih jauh daripada itu adalah geutanyoe berusaha dan berusaha tameulakée doa lom bak Allah beu ék tapeubuet nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang mencintai Nabi. Tapatéh, tapeucaya dan taturi soe Nabi. Nabi nyoe soe, lahé pat, wafeuet pat, peue buet geuh. Nyang meunan. Beuleungkap tateupeue. Kana ma'i fil jannah, adalah ia nanti besertaku di dalam syurga. Nyoe mi, ayah berbahagia. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lahé u donya mi. Sehingga bak dayah kayém tadeungoe yah. Ikheun lé aneuk tanyoe. Lam yantalim qattu, takheun buk bèk-bèk deungoe. Lam yantalim qattu Taha mutlaqan abada wa ma tasa'aba, sidroe gohlom. Lam fi mada zamani minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'a zubabatun abadan fi jismihil hasani bi khalfihi ka amami ru'yatun thabatat wa la yura asru bauli minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatani. Qad fahu qad ghalata qauman idza jalasu indal wiladati sibya dzambi mutatani. Hadzil khasaisu fahfazha takun amina min syarri nari wa surraqi wa min mihani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sipanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan meunyoe tanyan salah, Teungku. Ka jameun ka kitab-kitab nyan geutot lé ulama, tanyoe-tanyoe geupriek babah teuh. Neujak lé rata dayah keu lé aneuk miet. Bahkan droe gurée-gurée geukheun watée. Nyan óh nan mantong-mantong ka seungkat nafah teuh. Ureuëng-ureuëng nyang beusaban droe ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi hantom neumeulumpoe. Itée cit raja lumpoe. Peue lom na reuncana jak bloe leumui teungoh uroe na lumpoe teuh. Lam keudè kupi gob 5 minét teungeut na lumpoe lé boh. Nabi hantom neumeulumpoe. Keu lumpoe meunan lah. Mangko na lumpoe Nabi, mimpi Rasul itu wahyu Allah. Mampu mana nyan? Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada, ihtalama, yahtalimu, ihtilaman. Nabi tidak pernah mimpi bercinta. Nabi hantom geulumpoe pacaran ngon inong gob, enggak pernah. Nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup hana. Hana lagée tanyoe. Wah. Han tatôb babah. Wah. Malam ya gagoe. Dipike awak nyoe ka bingkeng. Wah. Muhah dia apa? Meuseumeungeup Nabi pih tan. Nibak zaman sepanjang masa, sabe-sabe laju hana. Binatang kleuet hantom jiplueng, pajan keujadian. Beurangkajan keujadian, binatang nyang liar-liar jinak di hadapan beliau. Pernah mantong manyak Nabi, gohlom jeuet keu rasul, bèk teupeugah, "Man Nabi Teungku Idris?" Beukah, mantong manyak. Geuangkat jeuet keu rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala bak umu 40. Watée mantong geurawat lé Halimatus Sa'diyah ban jeuet geujak mantong Nabi nyoe. Ata lé Halimatus Sa'diyah dua goe rawat. Kali pertama 2 tahun, kali kedua 2 tahun lagi. Pakon jeuet keudua goe? Geulakée sigoe treuk. Pakon jeuet geulakée? Karena makmu cara geuudeb lam rumoh tangga seulama na Nabi Muhammad di dalam. Mulialah Halimatus Sa'diyah gara-gara mulia Nabi. Pakon mulia geutanyoe nyoe, geukheun sigoe umat geutanyoe. Khaira ummah. Pakon? Karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Bèk neukira kiban, hadirin berbahagia. Maka watée nyan Nabi geumeu'en geudeh u likot rumoh. Bukét jak lagée nyoe, lagée reuntô bukét lagée nyoe. Nabi geujak-jak. Manyak kan beliau itu sering merenung tentang alam jagat raya ini. Geukalon gunong, geukalon bukét, Nabi meungangguk-angguk, pasti ada yang menciptakan. Geukalon ié laôt, pasti ada yang menciptakan. Gak mungkin terjadi sendirinya. Nyoe keumeunang dari banyak. Sehingga itulah binatang buas, itu toe ngon Nabi. Geukalon lé Syaima. Syaima aneuk Halimatus Sa'diyah. Geutawök mak, "Mama! Adék Muhammad, mak!" Geuplueng Halimah teungoh keureuja deungoe. Geutiek buet-buet karena Muhammad sayang that lé Halimah. Bak geukalon binatang teungoh toe-toe laju ngon Nabi. Teumakot that. Pakri aneuk gob. Tapi kemudian pelan-pelan beliau tertahan dari pelarian, geudong geunikmati. Rupanya binatang nyan toe-toe ngon Nabi, disujud ikeue Nabi. Maséh ulée Halimah, ié mata ru. Mulia that manyak nyoe, soe Muhammad nyoe? Ada apa ini? Watée phon geucok Nabi Muhammad, phon ka aneh bak geuhnyan. Geukalon meucahaya, ada sesuatu cahaya bak teumpat éh Nabi. Maka jih meukumat that até Halimatus Sa'diyah. Bah kalon nyan ka meutamah yakin. Tiep-tiep uroe na saja nyang aneh nyang kalon lé Halimatus Sa'diyah. Isujud ikeue Nabi. Pakon? Pakon mi keu isujud ikeue Nabi? Binatang-binatang nyan iteupeue lé jih bahwa meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Hana jih. Ureuëng po binatang hana iteupeue. Manusia deuh hana iteupeue. Tapi binatang iteupeue, meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Maka hai plueng. Itanyoe leumo-leumo rot. Takoh eumpeuen keudroe. Tapeugah uwe beulaga. Tapeumanoe lom bila peureulée, tasulieng lom, peuleumo agam tasulieng eumpeuen lom, tamat-mat lom. Bak saboh watée lé peue beureugain meutumpôk lawée takan. Prap, ipeuduek sikrek. Tapi Nabi Muhammad, nyang keu binatang kleueng hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Lalat jamok hantom rôh, hai dong jamok meutuboh. Itanyoe tatot ubak jamok, itamong jamok ateueh tangke ubak jamok, idong na peulak. Kiban tapeugah hayeue that nyan. Lalat jamok pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Man keue ngon likot deuh neukalon peue arti nyan? Keue ngon likot deuh neukalon hana teusöm bak Maulana. Keujadian jameun masa Nabi Adam kon geuteuoh lé Nabi. Makna keue ngon likot, nyang likot kon na pakai ceureumen bak rueng Nabi, bék salah muphom. Keujadian masa Nabi Adam geuteuoh lé Nabi. Keu trok ngon uroe nyoe geuteuoh. Maka jih geukheun lé Nabi, jameun ilée geukheun, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zameun bagi umat lôn. Meuhana peugah hana pakai kalimat nyan. Kon watée nyan keujadian, lagi akan datang. Nyang meunan. Ukeue keudeh keujadian nyang keu masa bansa jinoe, sampoe bansa jinoe. Lagi akan datang saboh zameun ateueh umat lôn. Peue nyang akan datang nyan? "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja, tinggai nan Teungku meutuah. Lawét nyoe neukalon dum keujahatan-keujahatan dek-dek GDP ureuëng Islam. Ban-ban nyoe saboh daerah di Aceh, iculik aneuk inong gob, diperkosa sampai 15 droe diperkosa. Aneuk Islam mandum-mandum. Nyang keubeue hati-hati aneuk dara droeneuh. Tika teulak na yo beukhawatir neubi ho ka jak aneuk lôn. Nyan dum ka buet ureuëng Islam. Awak cue leumo gob daripada KTP Islam. Pejabat-pejabat nyang korupsi péng negara Islam. Mandum Islam. Ureuëng peuplueng inong janda gob Islam cit. Islam. "Wala yabqa minal Quran illa darsu." Hana kekal bagi Al-Quran kecuali meudrah mantong. Musabaqah di mana-mana. Tapi gohlom teuntée hukum-hukum Allah dalam Al-Quran jeuet tapeugah mandum. Gohlom teuntée, ya, yang berbahagia. Teuh kai peugah radikal, kai peugah ekstrem, kai peugah intoleran. Ureuëng sigoe rot meukeu kafé nyang jilét dikeue kafé. Meusé lewat kafé keu rumoh payah dikeue, piôh nyang mulia. Nyang meunan sansa. Ka meukerat. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Namun demikian, geutanyoe Islam tidak diajarkan untuk mengganggu orang lain. Jaga kedamaian. Kiban cara beukeharmonisan di antara geutanyoe. Uji kon ureuëng agama Islam, itu urusan dia. Nyang ka urusan geutanyoe nyan. Geutanyoe beutingat teuh, "Lakum dinukum waliyadin." Iji kiban ka yakin di agama ju, bék ganggu gob agama, dan orang itu jangan mengganggu kita beragama. Nyang meunan jaga. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, keu ngon likot di neukalon na teusöm bak Maulana. Neutoh ié ék beuka santan. Kiban beuka santan, peue meusantan? Hana beukas, ndak tahu di mana. Nabi watée geuboh hajat jiôh keudeh geujak sopan that beliau. Keu lagée geutanyoe, bak-bak binéh poh rot. Na poh jaga inan ju tatra. Jameun meunyoe daerah-daerah gob nyoe, daerah nyang teunoe, daerah gob. Nyang na blang, na lueng gleh, bak-bak binéh lueng, teuduek-duek ureuëng meunoe watée meugreb, bah. Ka kap ija sa, wah. Iya, jukôt tajam-tajam, wih, tu, ideh na ureuëng meunoe ideh, ngon troe tamola bak gob. Watée lewat ureuëng ngon honda, han geubeudôh hireuen teuh. Pakon han geubeudôh, Dek? Pakon han geukoh wéh ula? Enteuk ka jeuet tasambong tanyan. Watée lewat ureuëng sa ibeue lampôh honda. Kon geubeudôh. Geucok ija geukab bunoe, geutôp muka. Geutôp muka, keupeue geutôp muka, bék deuh kalon ureuëng lewat. Ureuëng lewat nyan deuh kalon nyan geutôp gura. Adab buang hajat saja tidak paham. Nyan meunan mi. Nabi geuboh hajat jiôh that-that geujak deungoe. Nyan saboh. Na pernah kejadian sigoe, Nabi ingin buang hajat. Ka meukarat deungoe nyan, kiban meukarat, artinya ngon teumpat boh hajat jiôh. Tapi geuteupeue lé Allah Subhanahu Wa Taala, bak kayée nyan geutulak ukeue Nabi. Bak kayée nyang sampéng uneuen, nyang sampéng wie, nyang di depan, nyang di belakang, sehingga bak kayée nyan ka meukeulileng, Nabi tinggai lam teungoh. Geuboh hajat Nabi. Oh, ka lheueh geuboh hajat Nabi, geutarek pulang bak kayée nyan mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kotoran Nabi hana inan. Ho ija. Ka geupinah bak kayée, nyang kotoran nyan hana inan. Ho ija. Rupanya kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah. Kiban cara tanyoe tapeugah droe saban ngon Rasulullah. Diuet lé bumoe Allah kotoran Nabi. Ata geutanyoe sampai ubé asam tinggai hai pajoh. Teutiek ngon bak tajak-jak WC meukarab-karab bob rot sikrek. Ié lé manok, wah. Manok ni pajoh-pajoh ikalon lé. Ijak manok laén lé tanyong. Peue lé nyan? Teungoh peuriksa, peue lé? Lagée pisang salé ko. Iputoe idong manok. Oh ka. Kon pisang salé nyoe. Nyoe ék, kotoran. Ah, supo, supo. Peureulée kuci peurasa tiga treuk. Ai, cum lé manok. Oi, turi jih. Nyoe ék ata kak pulan. Pakon meunan? Gobnyan kayém pajoh KFC. Nyoe bée KFC. Kheun lé manok lé lom, "Bék kapajoh-pajoh barang kau, pakon gobnyan brok that akai. Takot brok akai kah. Keunan neudeungoe haba ureuëng tuha, ék hai pajoh lé manok nyang gobnyan." Tinggai kotoran. Kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan yoh masana. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, artinya kon teusuet baho, meuwibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh meukhatan yoh masana. Luar biasa Teungku meutuah. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad nasat wa la yara dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupeu cit dua mata, mubayang tan dalam uroe, hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupeu dua mata. Até jaga, mata teupeu untuk buka bagah. Itanyoe mata teuh, ureuëng teungeut, ngon hék teupeue. Watée Nabi keujadian dalam guha, guha Sur tiga. Watée Nabi geuneuk teubiet u Madinah, kalon keusetiaan sahabat that, umi meutuah. Ban trok keunan bak guha Sur, Nabi han geubri tamong ilée lé sahabat. Kheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bah lôn ilée tamong." "Pakon Abu Bakar?" "Guha nyoe tanyoe hantom tatamong sebelumnya. Entah apa ada di dalam. Mungkin ada binatang-binatang berbisa. Bék droeneuh ilée tamong, bah lôn ilée, lôn peugleh ilée." Oh ka gleh baru Rasulullah tamong. Nyoe meunoe geujaga Rasulullah teungku. Tanyoe uroe nyoe mi, Rasulullah hana lé, nyang tajaga syariat droeneuh nyan. Bu i gampông meutuah nyoe, i pulo meutuah nyoe, dari jameun keu jameun tajaga syariat nyoe. Pulo mi tanyoe dasar di pulo nyoe teungku, na ulama bak tanyoe di pulo Aceh nyoe. Na abu nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Beuna geulantoe aneuk-aneuk tanyoe saboh saat beulagée abu. Meutuah, tanoh meutuah. Ureuëng syik nyang berbahagia nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, geujaga Nabi, geutamong Abu Bakar, geupeugleh, geupeugleh lé. Geupastikan ka jeuet tamong, baru geutamong. Oh, geutamong Nabi lam guha, geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh lam leumueng lôn, neupeurubah droeneuh. Droeneuh hék meunokot." Pakon hék? Karena Nabi geuteubiet dari rumoh nyang geuplueng. Karena ilét likot, ilét lé kafé, ilét lé musoh. Ditiyeub sampai ipeuupah. Dipeupah teungku meutuah, soe nyang meuteumé Muhammad, nah dia. Geukheun lé Abu Bakar. Padahai Abu Bakar meusigoe teubiet. Watée Nabi neuteubiet, ka lheueh geupakat Abu Bakar. Kon meusigoe hék, kana meusigoe plueng. Tapi pakon Nabi geuyue éh lé Abu Bakar. Ameudeh kon jeuet geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, tanyoe hék that, jak tamé éh." Kon jeuet basa meunan. Tapi kon jak tamé éh, "Ya Rasulullah, droeneuh hék, neuéh siat lam leumueng lôn." Nyan memprioritaskan Nabi. Kana geukheun lé Abu Bakar. Dari awai kon neupeugleh gua ka geukheun, "Ya Rasulullah, meunyo harus maté, meunyo harus musibah, bah lôn woe bak Allah, bék droeneuh ilée wafeuet, ya Rasulullah." Engkau dipentingkan oleh umat ini. Lôn hana that penting, ya Rasulullah. Meunyo lam suasana lawét nyoe, meunyo lôn udeb droeneuh hana lé, han ék lôn jaweueb peusoalan. Han ék lôn timang manusia nyoe, jeuheut-jeuheut that. Ureuëng syik nyang berbahagia, meunoe Abu Bakar. Maka Nabi geuéh lam leumueng Abu Bakar siat, geupeurubah droe teungku. Fisiknya capek, ya wajarlah. Itu sangat manusiawi. Tapi até Nabi sabe udeb ingat Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah sunyi até Nabi daripada mengingat Sang Pencipta. Maka hadirin berbahagia, Abu Bakar geupeutheun keu Nabi éh, geupeutheun. Hana kengkot, meunan adab. Hana kengkot meubiôk. Hana geutarek lé fa keunoe atau geutarek fa keunoe. Hana geukheun meusikrek kata-kata pih yang merendahkan orang yang tidur. Tidak. Teunang keudroe. Teungoh geuduek-duek teungku meujak lé uleue saboh. Nyoe ujian. Sa meujak uleue. Uleue nyan pih keunan keu. Bak keuh lé Abu Bakar, "Ya Allah, uleue lagoe. Nyoe meunyo lôn beudôh tinggai Rasulullah, ikab Rasulullah bahaya. Daripada icoh Rasulullah bah lôn. Meunyo harôh binasa, ya Allah, bah lôn, bék Rasulullah. Meunyo lôn duek teutap dicoh lôn. Meunyo lôn jak tinggai Rasulullah. Meunyo lôn pugoe mengganggu istirahat beliau." Teutap geuduek. Uleue nyan jak jok keu, geupet mata han geujeuet eu, kana ular berbisa. Beukam seugeupet mata. Mé uleue ka hana ipet mata. Gobnyan geupet mata bék geu-eu lé uleue. Di uleue hana ipet mata, teutap di eu gobnyan. Sempatlah beliau digigit ular. Bisa, uleue bisa. Ular berbisa. Geupeutheun bisa nyan, bup teutap bék mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keu uroe nyoe bék mengganggu syariat Nabi, tajaga lé geutanyoe, ramé-ramé tajaga. Abu Bakar sidroe geujaga lam guha. Tanyoe ramé-ramé syedara meutuwah di gampông tajaga syariat nyoe. Bék udeb judi lam gampông, bék geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geubi bala deungon dua kali geupeuleumah watée tsunami, nyan biôk sagai nyan, biôk. Gohlom brat deungon. Tapi meunyoe geubi lom lé Allah, hai tatheun, hai tatheun. Ipa kali geutes lagoe jih baroesa, Gunong Semeru. Sampai geutes nyoe lom. Sidroe geupeutheun Abu Bakar. Bubék goyang, bubék meuganggu Nabi éh. Tapi dudoe kareuna geupeutheun sakét, ié mata rôh, nyan hana pat peutheun. Sab teutép ié mata, rhot ateueh keuneng Nabi. Keuneng, ateueh keuneng dilée-dilée ié mata. Keunong ateueh mieng. Watée dijak-jak ié mata ateueh mieng, Nabi geubleuet, mudah untuk geubleuet, sabab kon ureuëng teungeut lagée geutanyoe. Geukalon Abu Bakar ka peunoh ié mata. Pakon Abu Bakar, "Kenapa engkau menangis?" "Ya Rasulullah, saya digigit ular." "Pat uleue teuma?" "Ka iplueng, ya Rasulullah." "Pakon hana peugoe lom?" "Hana tega até lôn, ya Rasulullah. Lôn ganggu droen éh." Meunan hormat Abu Bakar terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dudoe hadirin berbahagia, geucok ié babah Nabi, geutawa, geuboh teuk bak ikab lé uleue, bak icoh lé uleue nyan. Gadôh bisa, puléh Abu Bakar seketika dan gadôh bekas tanpa bekas. Ié babah Nabi keunong. Nyang bék keunong ié babah geutanyoe. Hana luka jeuet geupeudeh. Na pernah sigoe teungku, Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, irudah ié babah lé gob. Han geubalah rudah ié babah. Na ié babah Nabi, tapi han geubalah. Nyakai. Enteuk tapeugah nyan. Peue lé. Ureuëng syik meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata. Hana bayang dalam uroe. Watée geujak Nabi u nanggroe Syam, geujak mé barang, geukeureuja bak Siti Khadijah Al-Kubra, Khadijah binti Khuwailid, geupeungon lah Nabi lé Maisarah. Geukalon keuanehan-keuanehan lé Maisarah, geuingat lam utak geuh untuk geupeugah bak Khadijah, hantom geukalon sidroe ureuëng nyang geujak hana bayang. Nyang keu Maisarah kalon. Gawai Muhammad nyoe, hana bayang jih lé. Ho lé bayang jih lé. Ikan, asai geujak nyan deuh bayang kan. Eh, na ko. Jih hana ko. Oleh nyan bang geujak lam uroe sam trok awan. Geujak Nabi, ijak awan. Ipeupayong. Bagah geujak, bagah jak awan. Meulek Nabi, meulek awan. Geudong, idong di awan. Kalon lé Maisarah nyoe ka gura nyoe. Ié Muhammad nyoe ureuëng peue ka ureuëng? Keuneuk cangkok awak. Kôb ya ka. Peue lé malaikat nyoe? Geutés teuk lé Maisarah. Kira meunoe nyang kadang pih perasaan tanyoe lagée tanyoe jak binéh gunong. Sab tajak moto, ini pikir dia, na si ureuëng pikir ureuëng jak moto. Teuh bagah keubalap moto, pikir nyang gunong jak keu moto jak. Nyan kon brat mumang. I Maisarah kira kan, nyoe kadang si bayang ijak, perasaan tanyoe mantong. Geujak teumeukleh nyang geutés droe geuh. Peue na ijak bayang, mi pakoe talé bayang. Cit Nabi Muhammad lindong. Geucerita bak Khadijah. Peue-peue nyang geualami nyan dalam peurjalanan mandum geupeugah bak Khadijah. Watée nyang meunarik até Khadijah keu Nabi Muhammad. Awai Khadijah hana lé reuncana meukawen. Khadijah ibu meutuah dua goe meukawen, yoh gohlom meukawen ngon Nabi. Na deungoe seujarah. Dua goe meukawen, phon meukawen ngon Atik, na aneuëk saboh, Hindun. Hana lé Atik, meukawen ngon Abu Halah, na aneuëk lhée boh. Saboh Hindun, saboh Halah, saboh Tahir. Hana lé lakoe mandua boh, tinggallah beliau menjanda, tinggai sebagai janda. Peuet boh aneuëk yatim tinggai. Nyang hana lé meukawen-meukawen, soe-soe na trok jak lakée meukawen hana meukawen. Seolah-olah lagée geutham lé Allah Khadijah, soe mantong jak lakée meukawen hana piôh, ka jieb nyan ka siep nyan lakoe. Seolah-olah lagée geutham lé Allah Subhanahu Wa Taala. Singoh akan trok sidroe peumuda nyang akan meunikah ngon gata, nyang akan meujamin keubahgiaan gata donya dan akhirat. Seolah-olah lagée nyan. Man peue bukti? Tieb uroe ureuëng jak lamar Khadijah, han teurimong. Khadijah janda ibu, peuet boh aneuëk. Aneuëk muda jak lamar. Di lingkeue gadis. Bak janda jak. Geutulak lé Khadijah, tapi cara tulak geuh lah, maksudnya na gasa kan. Hai malée-malée aja awak nyoe kan. Teuwom peugah-peugah sabe keudroe-droe tanyoe janda, eh, dipeuleupah. Nah, nyang meudawa sabe keudroe-droe peue lé meukeunong that ngon janda, aneuëk gadis dum. Meunyo tameukawen ngon janda, janda jih ka pasti. Tameukawen ngon gadis kadang janda peuki. Nyan na ureuëng peuki. Ramé that ureuëng toke, tukang, tokoh, peujabat-peujabat ramé that. Dudoe trok bak Uqbah bin Abu Mu'aith na jak. Nyan ureuëng hayeue. Abu Sufyan bin Harb, kaya, lagak, ganteng, na péng, brok akai. Nyan na jak bak Khadijah, geutulak cit. Dudoe that teungku, ka terakhir that Abu Jahal. Nyan ié ma'o nyan na jak keunan na. Geutulak cit lé Khadijah. Han teurimong. Hana lé ingin meukawen. Tapi cara tulak, cara menolak lamaran itu tidak kasar. Nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn, adék-adék lôn nyang tari-tari, nyang gadis-gadis mantong nyang na i pulo. Meusé na ureuëng lakée meukawen gata, kon wajéb tatem, meunyoe han tatem, nyan hak gata. Bahasa bék gasa. Keu aneuk agam. Pulo aneuk agam kadang-kadang transparan langsung dia, "Dek, tem meukawen ngon lôn, Dek." "Oh, terima kasih, Bang. Rupanya droen na neupike-pike keu lôn. Man meunoe, Bang, kan? Waduh, terima kasih. Mungkin lah kiban mungkin droen ureuëng agam lôn ureuëng inong. Tapi geupeugah lé ayah lôn, lôn yue beuet lé meutujoh thon." Nyan berarti han tem. Mami ka tem jak beuet, Dek, lôn leubeh galak lom. Galak that lôn gurée jak beuet. Engkeu meunoe, lôn geuyue beuet ulée di 7 thon, di awai na. Geuyue jak keudeh seulimong lom 7 thon treuk. Kan? Oh, paih that, berarti 14 thon, malém keuh ka singoh. Nyang keu lheueh nyan geuyue seumeubeuet lé 10 thon. Isigam nyan ka tuwai bileueng. Padum thon ka. Beres cit dek, peue beres 14 tamah 10? 24, umu nyang keunan 24. Meupeue lapan treuk. Watèe na aneuk miet saboh sigoe meusigoe malhé teuta eu deungon ba. Aneuk mayai eu, mai eu, tanyoe-tanyoe ka ta eu. Boh peue jeuet. Itu menolak, penolakannya bagus. Artinya meunoe hana gasa lah. Nyang bèk gasa na aneuk lôn tuha. Bèk bai teueng lé aneuk agam, "Dek, dek, tem kawén ngon lôn." Hana turi droeneuh. Hana tusoe lôn. Hana turi nyan. Nyan sombong. Hana sombong, baik aneuk inong maupun agam. Maupun sombong that nyoe. Ndeh tatu teutap kuneng kon giok di bibit. Nyang meunyoe ureueng sombong nunggu, nyan hana kalon lé Allah Subhanahu wa Taala, karena takabur itu pakaian Allah, bukan pakaian kita. Ureueng syiek meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Khadijah, ruméh, maméh, ramah, tamah, mubeuk tangkriet. Cukup jai harta deungku. Nyang keujeuet ureueng galak. Na nyang galak karena harta. Na nyang karena wibawanya Khadijah. Na nyang karena memang Khadijah nyoe pemurah. Coba neubayangkan. Deb na jumlah luwah tanoh Mekah. Nyan 2/3 dari tanoh nyan ata Khadijah. Na kaya ureueng sidroe geuh. 2/3 dari jumlah tanah Mekah, nyan sidroe po Khadijah. Ubena perdagangan-perdagangan tukang-tukang dagang mandum, meunyoe jak mutang péng, payah pinjam bak Khadijah, meunyoe bangkrut usaha, na péng Khadijah. Nyan meunan kaya nyan. Tapi watèe geuputa lé Allah Taala, nunggu hai dipike tanyoe, keu Nabi Muhammad galak. Ih, bang cerita nyan peulom jujur, jujur that Nabi Muhammad. Nabi ata gob, teutap ata gob. Ha, di Abu Jahal, ata jih, ata jih, ata gob, ata jih. Inong gob, inong jih, inong jih, cit ka inong jih. Ma Abu Jahal kan bangai teungku istri. Pane bangai that gurèe droeneuh. Masa meunyoe ureueng bangai inong-inong gob iteumé cok? Iya. Inong droe na, ata gob iteumé cok cit. Bangai ureueng. Ma arti jahal apa juga? Jahal Abu Jahal, jahlun dalam bahasa Arab artinya bodoh. Meunyoe meunan Abu Jahal, Abu Bodoh. Bodoh peue? Bodoh karena dia tidak mau menerima kebenaran. Kon bodoh donya. Atra gob dipupak ureueng icok. Hai, terima kebenaran. Lôn peugah saboh contoh. Pernah Abu Jahal ijak rumoh Abu Thalib. Nabi teungoh geuduek-duek. Dak basa tanyoe teungoh duek-duek ateueh balèe meunan lah, geu-geu tanyoe meunan. Nah, Nabi na ngon Abu Thalib. Ya Abu Jahal peugah, meunoe Abu Thalib kan. Hai lôn pingat neukeumon gata, dak jeuet bèk dakwah lé lah. Seb kali peugah-peugah Tuhan tanyoe hana paih, ka keu jeuet, tapi bèk peugah lé lah. Tatanyong sigoe bak neukeumon gata, peue teuma peureulèe. Meunyoe peureulèe aneuk inong nyang lagak-lagak, ubena gadis kota Mekah kamoe peubaréh. Muhammad bebas memilih. Peue padum droe? Sidroe, dua, tiga, empat, terserah dia. Yang penting bèk lé dakwah. Yang kedua, bila Muhammad menginginkan jadi pimpinan, maka kita semuanya akan mengangkat Muhammad jadi pimpinan. Itanyoe bawahan. Yang ketiga, apabila Muhammad meuheuet keuraja, keurajeuen jok keu Muhammad, tanyoe rakyat jelata. Yang penting bèk lé dakwah. Kheun lé Abu Thalib, na tadeungoe neuk, na mangkiban meunurot gata. Meunoe Abuha. Nabi keu Abu Thalib Abuha. Sebab tuha Abu Thalib ngon Abdullah. Nyoe basa geutanyoe Abuha. Abu Alib lah nyang meunan. Meunoe Abu Alib. Meuseu ipeutreun mata uroe, mata uroe ijok ipeuduek bak sapai uneuen lôn. Buleuen bak sapai wie lôn. Untuk piôh dakwah tidak akan dilakukan. Dua macam pilihan Abu Thalib. Maté lôn, kana ka trok ajai, bak lôn mé agama nyoe, nyan barô piôh. Atau agama ini dinyatakan sempurna oleh Allah. Icah Abu Jahal. Abu Thalib, nyan menyinggung perasaan kamoe. Ikheun lé Abu Jahal, "Hai, Meunyoe memang Muhammad nyan aneuk keumuen gata nyoe Nabi, nyan batée nyang na ikeue rumoh gata sineuk, nyan batée. Na batée sineuk biraya batée. Ci tayue peuteubiet bak kayée sibak, karena mandum nabi na keulebihan. Meunyoe jih beutôi nabi, na mukjizat jih, ci peuteubiet batée lam kayée sibak. Nyan galak keumpui urusan nabi Teungku, teumasok peuteubiet kayée lam batée na urusan. Geutreun malaikat Jibril geupeugah, "Muhammad, gata bék susah, gata bék meupikeran. Nyan peue nyang ituntut ureuëng nyang lé Abu Jahal, itu sudah ada sejak zaman azali, karena lam ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Taisyarah mantong ateueh batée nyan taisyarah." Tentunya Nabi ka lheueh geumohon bak Allah Subhanahu wa Taala, kemudian turun Jibril, geubi thée nyan, geuisyarah tangan jaroe Nabi lam batée, ateueh batée nyan, beukah batée nyan. Wah batée. Watée beukah batée nyan teubiet bak kayée. Aneuk buah Abu Jahal keudeh mata. Cukai nyoe kayée nyoe, nyoe. Abu Jahal reudong muka, mirah muka. "Bos, nyoe kayée." "Iem. Nyoe, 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 nèk keuh. Kon sihé." Nyan kiban keu Abu Thalib. "Abu Thalib, gohlom kupatéh. Tapi bunoe bit teubiet kayée. Gohlom kupatéh keucuali beujik sak basot." That kurang aja. Phon yue suet lé yue sak. Geuisyarah lom aneuk jaroe Nabi ateueh batée Teungku, teuhah keulai batée. Bunoe lheueh teubiet kayée, ka meutok batée. Teuhah keulai. Kayée bunoe, ilok basot, khum meutok batée. Mantong neukalon droe meteran bak tukang. Neukalon. Nyang tukang jeuet keunoe, inoe deungon tui keudeh po. Tarek basot, wih, meulipat-lipat keudeh. Manusia jih beugét. Allah ateueh utak-utak jih ata beugét lé Tuhan. Nyang gampang bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe nyang ka geubeugét-beugét nyoe soe teumiké. Ya. Nyang keujeuet iman meutamah Teungku deungon peungeutahuan. Makin le meutamah, makin le iman, makin meutamah peungeutahuan. Meutamah iman deungon peungeutahuan. Iman kureueng ngon keubodohan. Iman meutamah deungon reunungan. Iman meutamah deungon analisa-analisa. Iman meutamah deungon peunelitian-peunelitian. Tamah iman keupada Allah. Nyan kalon ban taeu nyan, ka meutamah iman keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, Droen Maha Kuasa. Tapi watée lheueh geupeulhôk batée nyan, peue treuk kheun, lheueh geupeulhôk kayée lam batée, peue treuk kheun lé Abu Jahal, "Memang Muhammad, kuakui sihé kah, ubena ahli sihé kota Meukah kah mita." Nyang gohlom peugah hai patéh keubeunaran. Abu Jahal hai patéh keubeunaran. Nyang keu nyan nyang gambarkan lé Allah dalam Al-Quran bak surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang kafir itu. Toh orang-orang kafir itu geuboh contoh lam tafsir, geutafsir lé ulama, innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang kafir itu ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin, seumpama Abu Jahal dan Abu Lahab. Kiban awaknyan, sawaun alaihim, sama saja bagi mereka. A anzartahum, diberikan peringatan, am lam tunzirhum, atau tidak diberikan peringatan, la yu'minun, namun tetap saja mereka tidak beriman. Na contoh, hana contoh, na bukti, hana bukti, na peuingat, hana peuingat, la yu'minun, nyang keu nyang kafé. Ureuëng syiek meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iman lôn sambông nyoe leubeh. Iman meutamah deungon reunungan. Nabi Ibrahim bak saboh watée geujak u binéh beusi. Ban jak-jak u binéh beusi meurumpok lah eungkot saboh umi. Eungkot ka maté, bangké eungkot. Ipajoh lé ticém, itreun ticém ipajoh. Lé ipajoh saboh babah ipo. Itamong ticém laén ipajoh lom. Nabi Ibrahim geupeuratikan geuh asoe ticém ka lam pruet, asoe eungkot ka lam pruet ticém. Kemudian ijak binatang buas, ikab ka lam pruet binatang buas. Terus ada angin, ipeupo lé angin lom asoe eungkot nyan. Óh lheueh nyan diteuka ié, dihempas udara. Watée ié surot, na asoe eungkot nyang imé keudeh u laôt. Akhirnya tinggallah tulang. Tulang eungkot tok tinggai. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, akankah Engkau bangkit kembali manusia nantinya?" Watée manusia nyoe ka tinggai tuleueng, ya Allah, kiban cara neubangkit po meutuah? Geutanyong lé Allah, "Kamu tidak yakin, Ibrahim? Peue gata hana yakin?" "Kon hana yakin, hai Po lôn. Neupeuleumah, ya Allah, supaya lôn meutamah yakin, meutamah iman." Nyoe keuh nyoe Teungku. Jauh berjalan, banyak dilihat. Geukheun lé Allah, "Ibrahim." "Na lôn, ya Allah." "Mita teucém peuet boh." Geumita teucém peuet boh. Nyoe ulama dalam hal nyoe khilaf. Artinya, na nyang peugah teucém nyang sama, na nyang peugah teucém nyang berbeda. Geutanyoe bèk teuaboh até nyang mengenai nyan. Sama ka keu sama, beda ka keu beda. Tapi umumnya ulama berpendapat ini burung yang berbeda. Geudrop miseue reumpineueng saboh, merpati saboh. Ha, kan? Leuk saboh. Kleueng saboh. Ka peuet boh. Ka lheueh, ya Allah. Ka lheueh geupeujinak. Sie, koh takue. Koh takue. Ka lheueh, ya Allah. Pisieng. Pisieng asoe. Ka lheueh lôn pisieng, hai Po meutuah. Cang-cang asoe. Tacang, potong-potong dagingnya. Ka koh-koh asoe teucém. Ka lheueh, ya Allah. Ka lheueh, ha. Lawok. Neukira aju, asoe leuk ka meujampu ngon asoe reumpineueng. Asoe reumpineueng ka meujampu ngon asoe merpati. Ka lheueh, ya Allah, ka lheueh ka. Peue ateueh bukét? Tumpôk di ateueh peuet boh bukét. Peuet boh tumpôk. Saboh bukét, saboh tumpôk, peuet boh bukét, peuet boh tumpôk, dan ka meujampu asoe. Sudah, Tuhanku, turun engkau. Treun Nabi Ibrahim dari bukét, mika geutreun keunoe miyueb. Geupeugah lé Allah, "Panggil burung-burung itu." Geuhôi lé Nabi Ibrahim, "Wahai burung, kemarilah." Sam ipo asoe. Asoe teukrek-krek ipo. Ipo asoe reumpineueng, ipo asoe leuk, maséng-maséng mita asoe droe. Leuk mita asoe leuk. Uba meurumpok asoe leuk ngon asoe reumpineueng, isuroe, "Oh, nyoe kheun kah, nyoe kèe kheun kah, kah kheun kèe." Hai, meukeue geuh lé awak nyoe lah, kan? Akhé jih meusapat di badan. Badan leuk, asoe leuk mandum. Reumpineueng, asoe reumpineueng mandum. Selanjutnya giliran ulèe, ibeudôh ulèe nunggu jak mita badan. Sam ipo peuet boh ulèe. Peuet boh teucém meunoe, peuet boh ulèe mita badan droe. Watèe meurumpok ulèe reumpineueng ngon badan leuk, isurot, hai maju Teungku. Ituri ata droe. Itanyoe ata-ata gob meuramah. Ék na hana turi ata droe teuh. Muwat-wat, muwat-wat ka salah tamong rumoh nyan. Kupike rumoh lôn. Meunyoe tuwoe ureueng po rumoh ka geureuzeki. Tuwoe, ata-ata gob ureueng mucok nyan. Hana teupeue ata gob. Nyan ka meutamah iman ngon reunungan. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Meutamah iman teuh keupada Allah. Watèe tajak lam laôt, ilôn ka lôn jak laôt Sabang. Watèe lôn kalon-kalon cim, peureukeuengkot dum ngon bot nyan. Subhanallah. Berbagai jenis ikan, subhanallah. Kaya that donya po. Kaya that donya Allah. Ureueng syik bak meutuah ayah nyang berbahagia. Peulom droeneuh nyoe ureueng-ureueng nyang ka maher neujak u laôt. Dan kalon jeunèh eungkôt macam-macam, nyan meugeutae até teuh. Ya Allah, Droen Maha Kuasa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Cukup trép ka cut bang brah tanyoe tacok-cok eungkôt lam laôt. Teumasok ureueng Bidatoe meujan-jan aroh cok jih, lôn pih galak keumawe. Teuingat teuh tacok eungkôt Allah. Ka meuthon-thon. Tanggai padum na tapeuleueh beujèh eungkôt lam laôt nyan. Tacok-cok sabe. Ata Allah. Nyoe mantong han glah deungon Allah Taala teungoh. Tiep-tiep uroe ka pajoh ata lôn. Pane nyan? Nyoe ureueng syik nyang berbahagia. Mamandum ata Allah hana sapeue na tanyoe. Wa ma bikum bi ni'matin fa minallah. Maka berjalanlah dan mudah-mudahan iman beumeuningkat bak geutanyoe. Iman meutamah deungon ileumèe, iman meutamah deungon renungan dan sebagainya, iman meukureueng deungon keubodohan, iman kuat deungon keutaatan, dan iman geutanyoe hadirin berbahagia meutamah leumoh deungon keumaksiatan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik bak meutuah ayah nyang berbahagia. Na nam macam sebagai penutup haba geutanyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah, supaya geutanyoe seulamat mandum tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang pertama sekali, neuingat ilèe, Nabi tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyoe akai Nabi. Nabi membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe hai tabuet tanyoe. Tapi payah peugah, lôn hai lôn keureuja. Tapi yakin lôn droeneuh nyoe ék neukeureuja. Neumeudoa lôn meujan-jan beu ék lôn keureuja. Membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe sifeuet Nabi. Ci neureunungkan. Nyan mangat peugah haba nyan. Mangat peugah, mangat deungoe, kok payah hai keureuja. Na geupeubuet lé Nabi, dum. Di geutanyoe, tingkat manok mantong jak tuek bak traih rumoh tanyoe, hana puas deungon gohlom tatuek droe saboh tumpuk bak traih rumoh gob. Nabi pernah watèe lewat nyan nunggu di rudah ié babah teuh Nabi, ka lheueh peugah bunoe. Asai lewat Nabi, puam ié rudah ié babah. Nyan droeneuh ibu kan meusé di gampông, ban jak lam jurông kan. Na ureueng asai ka lewat droeneuh jika batuk. Nyan jika peugeran tu, ban lewat tanyoe. Kubrat cah teuh. Hana meuné batuk cit ka na teuh lewat geutanyoe. Sampai droeneuh peugah dak na nanggroe rot laén, rot laén kujak, rot laôt kubloe, bukan? Hanjeuet kulewat sagai, na asai lewat lôn kai batuk. Nabi hana pikiran Nabi. I Nabi kon batuk tu, langsung rudah di Nabi. Nyoe keuh, pakon geuyue peugét Maulid Nabi, nyoe keuh lagèe-lagèe nyoe mita untuk tateliti. Kiban nyang kheun uswatun hasanah nyang iduek bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagèe nyan hadirin berbahagia lewat Nabi pam rudah ié babah. Rupanya karena saba Nabi, mubala Yahudi nyan. Nyoe keu peulajaran bagi tanyoe. Oh tingkat tanyoe mantong tailanya gob ureueng hana salah. Neuilanya lé droeneuh, saba, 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 nyan tiep-tiep masalah geutanyoe. Nyan beuhati-hati lam udeb. Meusé na sidroe ureueng diilanya gob. Nyan di ureueng nyang keunong ilanya nyan hana geulawan. Saba sabe-sabe, salah geutan sapeue tan, diupat gobnyan, diilanya gobnyan, iduek idong gobnyan dikeureuja. Sabarlah beliau itu. Nyan geutanyoe meuteumé bala. Yahudi bunoe meuteumé bala bak Allah Taala karena ié rudah ié babah dan Nabi sakét. Watèe sakét, geuteupeue lé Nabi. Geutanyong bak ureueng nyoe, "Hai, Yahudi nyang rudah-rudah ié babah ateueh lôn nyan ho ka?" "Sakét, ya Rasulullah." "Pat jih?" "I rumoh." Beudôh Nabi geujak u rumoh. Watèe trok Nabi u rumoh, Yahudi nyan ka yö bunoe pike peue apoh keu yö. Peue apoh, mian teungoh sakét ka mangat that geucok lé Nabi geuboh ju likot rumoh. Tapi nyang iduga lé jih hana teujadi. Oh, ban trok Nabi keunan kalon jih sakét, jih keuneuk that-that. Rupanya Nabi geujak peugét makanan keu jih, karena jih hana meugerak lé. Geutot ruti, geuwot ié bu, geusuleueng lam babah jih. Rhot ié mata Yahudi nyan. Meutrôp-trôp rhot ié mata, meuanggôk-anggôk ulèe, gèt that akai Muhammad. Watèe geuteubiet inan, ikalon lé ureueng Nabi Muhammad geuteubiet inan. "Pane neuwoe, ya Rasulullah?" "Lôn woe rumoh nyan siat." "Peubuet neuh?" "Nyan ka rumoh Yahudi." "Nyo." "Nyan ka Yahudi nyang rudah ié babah ateueh droeneuh uroe nyan?" "Beutôi." "Ma peubuet keunan?" "Sakét jih." "Nyang rudah-rudah ié babah ateueh droeneuh kan?" "Nyo." "Sakét jih." "Pakon hana boh u luwa keudéh?" "Sakét lôn," jaweueb. Keu Nabi beungéh, ureueng laén beungéh. Nyan ék neupiké, meunyoe ék neupiké, insya Allah asoe syeuruga. Hék ata nyan. Dak lôn peugah hék. Droeneuh meudoa keu lôn beu ék lôn peubuet, lôn meudoa keu droeneuh beu ék neupeubuet, beu ék neusaba. Hék that, tinggi that akhlak. Cukup tinggi akhlak Rasulullah. Ka saboh lé. Kemudian, hai meunyoe tapeugah keu nam boh jih jai that. Beu ék tameunyanyi kan? Nabi suka memberi kepada orang lain meskipun untuk beliau tidak ada. Nabi dermawan, kon boros. Na pernah deungoe kan, ibi hadiah lé gob, geupeuduek dikeue. Ipeuduek ikeue. Geupeuduek ikeue Nabi, trok tu ureueng. "Ya Rasulullah, hai lôn hana sapeue na namiet i rumoh, neubi beu bantuan keu lôn." Geuweuek saboh, cok. Geuteubiet u luwa, meurumpok awak laén. "Pane neuwoe?" "Lôn woe meuseujid. Meurumpok ngon Rasulullah." "Manyang peue?" "Ata geubi lé Rasulullah." Ikayang bi karat geujak lagèe ureueng jak cok BLT cit. Ka keurak ju geujak, "Ya Rasulullah, ilôn hana sempurna cit rumoh." Ah, ka geujok lom. Tinggai saboh bagi teuk. Trok ureueng keulhèe, geujok lom, ka habéh, ka habéh. Trok ureueng keupeuet, nyoe keunoe teungku ujian nyang brat that. Watèe trok ureueng keupeuet hana sempurna lé nyan, nyoe ujian, rayeuk that. Nyoe keunoe iduek, neukalon kiban akai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ya Rasulullah, neubi bantuan keu lôn biôk, aneuk miet hana pajoh sapeue rumoh ka padum uroe ka." "Ah, teulat droeneuh. Bunoe na, na bunoe ka lôn jok-jok keu uroe nyoe, mé droeneuh teulat, kiban cara?" "Man kiban cit aneuk lôn, nyan bak kiban cit aneuk lôn, nyan inan geuh." Beuka meuseu meunyoe droeneuh nyoe kiban, meuseu kan na pèng 100 ribèe lakèe gob. Jok keunoe 50, jok keunoe 50, trok ureueng keulhèe. Hana lé pèng 100, geujok awaknyan dua droe, itanyong teuk, "Man kiban cit aneuk lôn?" Nyan kiban jaweueb? Kon siman that jawaban nyan. Peue tanyong? Kiban cit aneuk lôn? Watèe ka manök na peugah bak lôn. Nyan itanyong cukup paih haba nyan. Nyan mantong kureueng gasa, meunyoe nyang gasa lom, ka manök lom. Man na teubiet kata-kata nyan bak Nabi hana, "Kiban cit aneuk lôn, ya Rasulullah?" Watèe kheun nyan peue kheun lé Nabi? "Oh, meunan, ya. Neujak aju bak keudè po pulan." Nyan akhlak Nabi tu. Uswatun hasanah. Neujak aju bak keudè po pulan, neucok neu-eu barang-barang nyang peureulèe keu rumoh tangga droeneuh. Neumutang, neubon. Man mutang kiban ya Rasulullah, soe bayeue? Neuyue tuléh bon ateueh nan lôn Muhammad bin Abdullah. Sampai sahabat Nabi nireng peue kheun, "Ya Rasulullah, na geupeubrat meunan droeneuh lé Allah?" Hana geujaweueb Nabi, teuma ié muka sagai laén kayée sahabat. Hanjeuet tegur-tegur atai. Memberikan sesuatu kepada orang lain, meskipun beliau tidak punya apa-apa. Ata nyang hék lhèe macam geupeugah lé Imam Syafi'i nyoe. Yang pertama, warak dalam kesendirian. Tanyoe watèe sidroe teuh kheun taat that kepada Allah, nyan payah. Biasa ureueng meunyoe keu gob, oleh seumayang rapi, keudeh rukuk, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ikeu ureueng. Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Seumayang sunat lom. Oleh duek baca Quran lom. Oleh watèe sidroe rabu. Nyan hék. Nyan hék. Kon mandum hai, na ureueng nyang lagèe nyan. Ka, nyan saboh lé nyang payah. Nyang keudua, meuseudeukah watèe gasien, geupeugah lé Imam Syafi'i, nyan hék. Meuseudeukah watèe gasien. Watèe gasien meuseudeukah. Waalaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bi seudeukah biôh. Hai, bang buka keudè, deungon lagu beuh, keudè jak. Nyang ka lom gasien. Peue lom teuka gasien? "Assalamualaikum, Ibu. Peue na neubi seudeukah keu lôn bacut?" Aneuk droe golai pajoh sapeue. Kayée meunan deungon lé ureueng madé. Ladôm jih geupeungeut ureueng madé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi seudeukah keu lôn tuan bacut." "Saban teungku, rumoh nyoe nyan jibuet." Ureueng madé neu, ngon muta. Bersedekah ketika dalam kemiskinan, nyoe payah. Nyang keulhèe, menyatakan salah terhadap pemimpin yang salah. Nyoe hék. Hana mudah. Meuseu na pimpinan tanyoe ka salah, tapeugah salah, hana jipeugah. Nyang le ureueng peugah, "Ya, ya, Pak, ya." Padahai ka ié in kon ya, ya jih ikheun. Beuhana titik, ya. "Ya, ya, Pak. Bere, bere, Bang. Bere, Bang." Cit that, Bang. Jameun nunggu kan? Alèh nyoe nyang kon. Alèh kon nyang kon haba lam kitab, haba ureueng tuha. Jameun na keujadian di Aceh. Watèe salah pimpinan, raja salah. Ureueng rayeuk lah, peugah teurapat, peue salah? Kon salah meudeh. Iteubiet geunteut raja lam kawan ramé. Kok malèe? Teungoh-teungoh pimpin rapat, iteubiet meunan. Lagèe ureueng com-com na. Malèe lah, malèe. Na ureueng bela lam kawan tunyok jaroe. Geunteut lôn. Jadi ureueng ka ié teukeunyan lah. Ureueng ladôm teupeue cit sinan beh beudoh. Tapi na ureueng bantu, geunteut lôn. Manggok-anggok raja. Bereh. Keudroe-droe geuhôi. Geubi umong teuh na lé. Nyang geujak trok teungoh na umong geunteut. Nyang breueh-breueh bèk keuneuk. Nyang le ureueng bela. Hana mungken salah haba Imam Syafi'i nyoe. Imam Syafi'i ureueng dari lahé kon laén ngon gob. Ureueng carông Imam Syafi'i. Hai. Manyak mantong geujak beuet bak Imam Malik. Geubeuet kitab Al-Muwatta. Jeuet geuhafai kitab Al-Muwatta. Geujak beuet bak Imam Malik. Trok bak Imam Malik, geuyue seumeubeuet lé Imam Malik. Nyan Imam Syafi'i. Dan beliau peudong mazhab geuyue lé gurèe geuh. Droeneuh Teungku Syafi'i ka jeuet peudong mazhab. Kiban beda beuteh haba. Nyan Imam Syafi'i. Nyang keunyan nyang peugah, sineuk meunyoe kon, ata lôn peugah bunoe. Bersedekah ketika dalam kemiskinan. Warak waktu kita dalam keadaan kesendirian. Dan menyatakan salah terhadap pimpinan yang salah, payah. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Ka. Peue lom? Nyang na bak droen, nyang na bak lôn. Payah gantoe. Insya Allah, tamong syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Sifeuet ghadab, nyan maksiet baten. Meunyoe na maksiet baten, beuna tobat baten. Ngon peue tagantoe sifeuet ghadab? Ngon sifeuet halim, penyantun. Bèk bingkeng. Meunyoe sifeuet ghadab iduek bak ureueng po rumoh, bak ureueng agam, nyan ureueng inong i rumoh jra keuneuk dua. Meutamah umu, umu 30 ureueng inong, sang-sang hi 50. Meunyoe iduek bak ureueng inong sifeuet ghadab, geutanyoe agam teuh rumoh sabe tuha teuh, trok luwa barô muda kali. Nyan sifeuet bingkeng. Nabi hantom teugoe rumoh meupép-pép ngon keuluwarga toe mandum. Nyang keujeuet, watèe Nabi geuwoe rindu keuluwarga mandum. Watèe Nabi geujak rindu untuk beliau oleh keluarga. Watèe Nabi lam rumoh maunya jangan ke mana-mana. Geusaleuem mandum meurumpok ilèe. Watèe geujak keuneuk teubiet, geumeurumpok ilèe, hadirin berbahagia, ngon keuluwarga-keuluwarga mandum, ngon Fatimah teulat keuneuk lheueh. Watèe geuwoe Nabi ngon Fatimah ilèe geumeurumpok. Watèe Nabi awa keubèe syeuruga geucom talak Fatimah ngon keuluwarga toe that. Sehingga watèe Nabi geugendong-gendong cucoe dan geucom, meukalon lé sidroe ureueng, "Ya Rasulullah, apakah engkau sering melakukan hal ini?" "Ya, selalu," geupeugah lé Nabi. "Oh ma ya Rasulullah, ilôn 10 boh aneuk ku. Man, meusigoe hantom kucom." Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe hana gaséh sayang keu keuluwarga, nyan kon ureueng nyan kon bahagian daripada umat lôn." Rupanya hanjeuet teungku meutuah. Tanyoe keupada keuluwarga nyan beugöt. Ureueng hana gaséh sayang keu gob, hana gaséh tanyoe lé Allah. Hana meurumpok gaséh sayang pat laén. "Man la yarham, la yurham." Ureueng hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang. Jadi, Nabi geutanyoe lagèe nyan. Meunan akhlak geuh. Maka geupeugah keu geutanyoe, sifeuet ghadab bèk na lam tuboh. Peue na, peue sifeuet ghadab? Bingkeng ngon peue na? Meusé ada bak tajak lam peukan, pih kan meugidong ujong aki, tiok-tiok bogok. Nyan ka laju masalah. Hei, peue hana pakèk mata? Talak na katueng tang. Igoe kon pikeran hana teupeue ka meugidong. Pakon, Pak? Nyan, peue buta keuh? Pakon jeuet keu prang lé gara-gara nyang biôh? Kon jeuet peugah, "Bang, maaf, Bang. Silop lôn that brat lipéh ka, meunyoe neugidong-gidong lagèe nyoe peugah beutôi." Jadi kon sambilan meunan kon na beungèh kok. Lakèe maaf, Bang. "Oh, maaf, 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 Pak, apa? Hana lôn kalon." Nyang jeuet geupakè keu peue? Ladôm biôh meuki ngon dah. "Hei, hana katuri lôn." "Ma hana katuri, Pak." "Ah, hana katuri." Kok beungèh meunyo dipeugah hana turi nyan. Ikeulengan jih, katuri aju beudé ipoh keuh. Gila hormat. Ya. Nyan ureueng ujub meunan. Nyan bèk meunan lah, kan? Meunyo tawoe rumoh, nyang tanyong meunyo iduek sifeuet ghadab bak ureueng agam, hék ureueng inong. Nyan buka contoh. Trok u rumoh tanyong keu lé ureueng inong, "Ka neuwoe ayah, eh?" "Gohlom." Keujeuet meunan roh, mampu hana mata, hana mata keu. Nyan ureueng agam nyang na meunan ureueng inong tanyoe teungku. Lam até magun. Igoe magun bak dapu inong tanyoe lam até magun. Kok brok that kah nyoe? Nyan meunan teungku peurunoe lé ileumèe tasawuf. Geuyue gantoe sifeuet ghadab ngon sifeuet halim, beupenyantun. Pakon aneuk igoe meuteue göt keudeh. Lam rumoh tangga meuteue yah itoe iniring yah. Pakon teuteue tanyoe péng dapoe makanan dapoe aneuk jiôh tanyoe. Nyan ci neusadari droe. Na ureueng teungku gasien geuh nyan, tapi teugoe geuh nyan aneuk lam lampôh soh. Teungoh meu'èn bola u rumoh beutôi. "Ayah, ayah, dek, dek, ayah ka geuwoe." Itiek bola-bola inan. "Ayah, ayah, ayah. Ya, ya, manyak pih ka ukeue teuh." Puléh hék lé keureuja. Teukeupeue-keupeue lé that péng ngon moto mewah tu. Bum, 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 trok rumoh. Aneuk miet saboh-saboh likot gadôh. Ikheun bak droe, "Kawé, kawé, ka geuwoe ata barô seupôt, ka geuwoe lom. Ka geuwoe lom, ka geuwoe lom, kawé, kawé." Geukheun lom lé mak bak aneuk. "Kudeh kajak." "Man mak kiban?" "Mak ka tanggong, kiban peugah mak, mak jih lagèe nyoe." "Weh, ayo ka." Nyang keujeuet Teungku, lôn jelaskan beda ureueng teunang ngon ureueng seunang. Seunang menyangkut dengan benda, dengan material, dengan kekayaan, pangkat, jabatan, harta dan sebagainya. Meunyoe teunang, teunang menyangkut dengan jiwa. Jiwa. Menyangkut dengan hati. Pajan teunang ketika hati meusambong ngon Allah. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Hana mungkin salah, ya. Maka, kon na doa nyang baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, neubi keu kamoe mandum udeb lam donya bahagia. Peue makna nyan? Peutunjuk Allah. Makna "Rabbana atina fid dunya hasanah" nyan peutunjuk Allah. Watèe ka meurumpok hidayah Allah, nyoe até nyoe teuntram, teunang Teungku. Péng le gob, tapi tanyoe bahagia. Maka meunyoe seunang menyangkut dengan material, dengan benda, ngon péng. Ureueng seunang gohlom teuh seunang, tapi ureueng teunang pasti seunang. Lôn peugah tanyoe, péng dum, tapi hana bahagia. Aneuk keudeh lukop moh dum, watèe tawoe. Bingkeng dulu. Itanyong lé awak inong, "Peue ban awai uroe nyoe, Bang, ah?" "Oh, awai, mampu kubalek lom." Keupeue péng saboh bot, jai that péng. Ija aneuk geuh, "Ayah, ayah." "Peue kah?" "Ayah." "Peue lom?" "Ipat ma geuh, keudeh jak. Bèk ka peukaru lôn teungoh hék." Nyan Teungku, beulambeng jeuet taéh, hana paih nyan. Igob ka hana péng, itanyong lambeng deh, makheun péng, mandum lambeng. Pakon igob Teungku meutuah? Eungkot sabé ipuwoe beu. Kon sabu-sabu sabé. Sabé ipuwoe, meuteungoh kilo tan trok. Pisang goreng lhèe krèk, aneuk nam boh. Tapi lhèe krèk pisang goreng nyan na péng. Tapi aneuk lengket sajan. Di ureueng inong pih hana babah geuh lah, hana lagèe reporter kan. Nyoe hai mak nyang na kueh ka namiet nyang keu nyoe. Alhamdulillah ayah hai. Kadang na syedara tanyoe meuna that keudeh tingat. Kon tingat meunyoe nafsu keuh hana kana'ah. Man lhèe krèk neupuwoe pisang goreng. Neusibileueng aneuk neuh, peue hana tom bileueng lé droeneuh. Deungoe lom bileueng aneuk keunoe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh ngon lom. Ameudeh meunan lhèe krèk teungoh. Nyoe lhèe krèk. Nyoe meunan Teungku meutuah. Nyan kon peurumoh seutia. Tapi inong tuah bunoe. Malèe-malèe aku. Tapi kubloe cit mak, peue na? Pisang goreng lhèe krèk teuka lumpoe. Aneuk teunam tapi pisang goreng lhèe krèk. Bèk keusoe malèe, aneuk neuh nyoe inong neuh malèe. Nyang malèe nan teupeue, neupuwoe neupaksakan keuheundak ata gob neucue neupuwoe rumoh nyoe. Lôn hana bangga cut bang. Neupuwoe makanan mewah tapi harta orang lain, saya tidak mau. Nyan inong tuah. Nyan meunan ureueng inong Teungku meutuah. Sang-sang ditrom droeneuh lé inong bak tapak nyang neucom. Bèk neutrön rumoh nyan. Meunan seubaliknya. Kon kira ureueng inong seutia watèe tanyoe teuga, sehat, le péng. Nyan bang peunoh haba. Bang. Kan wa bang. Nah, meuta pih. Ah, bapak tu lom pugon teuk bang. Tapi Khadijah, ata contoh keudeh. Nabi neuduek tahe. Tahe keudroe. Geujak Khadijah, "Ya Rasulullah, peue sakét?" "Hana." "Pakon cit ya Rasulullah?" Lagée hana seumangat meunan, ya Rasulullah. Pakon lé? Peue na masalah neupeugah bak lôn. Lôn peurumoh droe, Rasulullah. Malée lôn, Khadijah. Pakon malée? Le that beh péng droeneuh dalam peujuangan. Hai Muhammad meutuah, droeneuh lakoe lôn, lôn peurumoh droeneuh, harta lôn atra droeneuh, harta droeneuh atra lôn, harta droeneuh harta lôn milik kita bersama. Meunyoe untuk peujuangan agama Allah, hai Muhammad meutuah lakoe lôn, jangankan harta, nyawöng nyoe rela lôn keureubeuen. Nyan peurumoh. Inan contoh. Meunan sidroe ibu meutuah. Teuduek cut bang tahe. Lagée jiôh that pandangan meunan. Sang bukét nyan teumbôh. Plong meunan beukira. Jak ureueng inong. Pakon bang tahe that? Meunoe dek kan. Tanyoe jaréng geupeugah ureueng nyan ka icok lé kareueng lom. Man, keuneuk meucikot-cikot bak gata, keuna méuh lôn bloe ureueng nyan 20 manyam, nyo, nyo. Keuneuk lakée pinjam 10 manyam, sang han teusok-sok, han teubiet su. Pakon? Malée usah. Hai. Malée neuh, soe lôn, eu teulôn lé, soe lôn. Peue gob? Pakon ureueng jih watée gohlom haleue dua teuh hana malée ngon lôn. Siningat. Na teuingat dua teuh jieb es campur di Peunayong. Padahai tanyoe gohlom haleue. Duek likot honda neuyue mat bak keuieng lom. Pakon ureueng nyoe teuh ka haleue ka malée ngon lôn? Nyan inong dua. Lôn malée, meunyoe droen malée lakée sabab méuh nyoe kon atra lôn, atra droen bloe. Lôn malée. Untuk neupeugah jaréng laén kan? Mandum jeuet neucok. Lôn kuturi lakoe aku kon tukang judi. Ndak ada masalah. Nyan peurumoh. Tapi ladôm inong, barô tameuceukeut sang-sang ka teubiet ôh. Ban tawoe teuh juga teuh. Peue kudeungoe bot ka peucah. Kudeungoe pukat-pukat ka habéh nyan. Basoe deungoe, na ureueng peugah bèk na som-som bak lôn. Memang nyoe lagèe nyan. Mana reuncana cok méuh jih? Man basoe jeuet kulakèe, kulakèe bak keuchik. Atawa kulakèe bak inong laén. Bèk macam-macam. Laén na puwoe rumoh. Nyan meunyoe meunan ureueng inong teungku nyan payah tinjau keumbali teuh. Nyang jeuet geupeugah meunoe gumita ngon nyang ingat-ingat, wahai rakan, pilih taulan nyang seutia, di donya jeuet keu hiasan, bak Tuhan jimeubahgia. Bèk taharab jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe papa. Nyan nyang nyoe peurumoh. Ka sakét meu'èh-èh di lam teuka éh, niréng teuh idup. Hana jai teuh. Kiban Khadijah geupeupangkai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan beujeuet keu tauladan ibu-ibu meutuah dan ayah yang berbahagia. Peureulèe ureueng inong droeneuh, meunyoe droeneuh sopan di rumoh, maka kami akan segan. Ureueng agam supaya dihargai droeneuh lé ureueng inong, maka pandai-pandailah menghargai istri anda. Nyang meunan. Bèk taharab hormat dari ureueng inong meunyoe tanyoe gasa lam rumoh tangga. Nyoe saling mengisi di antara geutanyoe. Ureueng tanyoe agam bèk otoriter, bèk meudiktator lam rumoh tangga. Nyang meunan. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Sifeuet